Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Ayo mworo karugetanda bana mbare njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Wakire omwancho morigereria rituko ria rero oria Jumanne mambingia monguru ato igorire korende negongosaba kwaberanga ndochenga bono ensemo ya butukire akoro ase chinsa chirito bone tochaka mina ibere chabono mambe korende encho ya kuba amange ayogendete ko kuna to kurachinsemo nego mancho murigera nko kwarigania bene ase omurubirega bwetwane eyagetembe mambe yabono nekirondo chinga ense engema nigo egendete kumurera omo Pope Francis bwekanisa eyege Katoliki boigo nekirondo chinga nonye nabaraikoro ase chinsemo aiga sense ya Kenya na boigo ense engema na barabu mbagendete kunyakwena na amangana abo gose nkoena na bale engora ayabo gocha ase edini ige Katoliki ense engema nchengoro kwa Matilda boigo nekirona kwariganire chinsa chabono mambe rinde tunyare gusanga sinjira ere eyo bwamo kigima korende nekiro tukurarigereria bali bagendete kumurera ere Pope Francis na boigo nekiro turachikurigereria chikazeti chiri tukoria rero ase geke kirebosi karanso ike erinda ogende kwemanya iga anne mono tonyore ase chinsemo cha Facebook na boigo YouTube muna Getembe TV and FM Nabo wetira ase namba yeito ya studio elio ogendere koba kugosanga ananche na boigo koro ase studio akabire nere havila akariri wakubotera na Wilfred Matundra. Karibu sana mwancho murigirire kiagera Getembe unabutambe nakyo ikitaseni kyao kyo amangana maya na boigo onsi ariagene te wateka koro ase chinsemo ime yense ya Kenya. Korende nekro tukurigirire oroboti roaye rogosira kwae Pope Francis rituko origoro nigo anyarete kosira Jose anyarete ko timoka kawate emyaka 53 na 53 aria ase chinsemo chire acha Vatican na boigo ayaiga nigo akoba magega iritukere morioka magega yere kuruka ase abantu ekero aringe gochengira rituko ria Easter rituko ria Jumapili nekera orogete korinde ngataringe konyara gotwara gosenga tabate nonye ne chinguru chogosanga n'abakristo ase chinsemo echo korende nekero tokorigereria engane yo ndiko bono abarai bechikanisa banyare wesokia na boigo kwaena na engora gochase abakristo bonsi na boigo gocha nonye na se family ya Pope Francis. Naomboleza kwa sababu kifo cha mtu yoyote yule, awe ni mzee awe ni kijana awe ni mtoto, kifo huleta hali za huzuni. Dunia nzima ina hali ya huzuni, japo tuna hali ya matumaini kwamba alipokuwa mgonjwa si kitambo sana, majuzi tu katika wiki zake alikuwa amelazwa kwa muda mrefu, ameweza kukaa apata afueni akapata nguvu, na daktari kulingana na ripoti tulikuwa tunapawa ni kwamba walimpa miezi miwili aweze kupumzika. Na akiwa katika ikulu yake ya kipapa kule Roma, akiishi mahali panaitwa Santa Marta, aliweza pia mara kwa mara kutokezea, hata majuzi na jana Easter Monday kulikweko ametokezea, Sunday alitokezea, na leo asubuhi tunapata hizo habari. Kama sisi wa Kristo wa Katoliki, makumbuka ya Jumatano ya majivu, watu wenda kupakwa majivu, wanaambiwa kumbuka binadamu wewe ni mavumbi na utarudi kuwa mavumbi, kutukumbusha kwamba sisi tuko safarini ya kumwelekea Mungu. Mambo ambayo tunaweza kuyakumbuka vizuri kwa unyenyekevu wake. Aliwapenda wale ambao hawakubatika katika jamii na kuweza kuwatembelea, kuwa na wao, na haswa Ijumaa juzi tu alikuwa hata katika ugonjwa wake na udhaifu wake aliweza kuwatembelea gerezani na kuwasalimia, kuwa na wao, ishara kwamba upendo mkubwa aliokuwa nao kwa ambao hawajajiweza. Kwa kanisa laomboleza kifo chake na sasa ambapo ametuacha,
letu ni kumwombea na pia baadaye kuomba kanisa hili katika matayarisho anapojiandaa kumpata papa mwingine, kuomba na kuomboleza na kuombea roho yake apate pumziko la milele. Kumbuka kwa jinsi alivyokuwa na kuita viongozi waweze kujali maslahi ya watu, hasa watu ambao ni kama tuwete refugees, watu kama maskini, na uongozi ambao ni uongozi kwa kweli unafanana na maisha ya Yesu. Alijali waliokuwa na hatari zozote zile, wagonjwa, wenye shida. This is legacy. Mwancho murigire ko rengana nengana yo nandekira tukwanira okusira kwae papa ni gobono o moske Uhuru Muigai Kenyatta murayo mukro obwensi ya Kenya nabo igo o moske William Ruto murai wensi ya Kenya ase amatuka yaiga nabarabo banyare tukutuma engora ayabo kubwatikana no gusira kwae Pope Francis nabo igo nekero oba kuburia nga kuseba ko matogia unanigo abeteka okora emiremo emia hanene muno konekia buna onyarire kubeka abantu ase obwamo nabo igokuraria omurembe ase chinsemo chonsi chinse engima. Mwancho murige nekero otukurigereria ogusira kwae Pope Francis ebono kero kende nabo okonya kweburia nga ninkige buchigia korekana ose ninkige genderete ane muno ase chinsemo chire cha Vatican buna ekiranyarete gusiria obugima bwae kurwa rituko regoro korende nigo asari amenyete gosenga nonye nigari ase akora ali semanyakanete buna Apostolic Palace ase amenyete ime ya Vatican bono agotigara nande ase amanyekanete buna asede vacante ngabono libagelio niko ligotigara wasomogwa niko gotigara ali ase Pope amenyete korende ngase umwaka o 2019 nko babale bagochora omonto omanyekanete buna ekamalengo oyora nyare koene kia gose okoba hakoena na oburai gosora nyare gutwara libaga giterio kurigereria ebinto byae gose nonyene nibo yae ekero iratoke gasirete obugima bwae ngase umwaka 2019 Pope Francis nanyarete kumachora oyo manyekanete buna Cardinal Kevin Farrell igo Cardinal Kevin Farrell nerebono oko egeria gose okurariria abakristo buna Pope onyarire gutumuka ase amatuka yaiga nabo igo nigo akweneke nga ase obumenyo obuli bwa Pope anene muno ase enyomberi yare gosomera eri yare gukorera emirimo nabo igo nonye ne nyumba yaye yoboraro ng'anigie gutangwa muntu ni bwensi taikaroro oika amatanga aerire nari abantu baguchaka kwanjiro nga gose bari babwenete goswarora nari baguchwanjiro goswa bono yo igo manyekanete buna Cardinal Kevin Farrell nere okunyara kwenekia abantu bamanyire naki Pope gusenga ase ali Pope amenyete anyarire gotengwa korasa abantu erinde abantu otari onde bwensi bonete goswa aroro korende ngatari kuira libaga ria Pope Francis nga performance was in terms of performance tari kogenda gochaka kora emisa gose gokora mangana ali Pope arenge gokora korende egenta gokora no kwenekia nga enibo yaye mbiyere nabo igo aroberi amangana ya matanga injira aranyare gochia kwenigwa na bo igo kwenekia onyarire gotenira chikanisa anene muno chi palace echiri chinene bona bono Apostolic Palace gotoka ime ya Vatican ime ya Lateran na boigo chinsemo cha Castle na boigo anyare kuroberia amatanga na kubeka abantu amo chinga kichiga korende oyo manyekanete bona Cardinal Kevin Farrell tariko kore mireme weka na bwata abande babere bakumubwatesia kwenekia na banyarire kubeka the house in order chinga kichiga chobororo chinga kichiga chobokendwa bonene nekero abantu obagendete korera korende ngatari kogenda kuira libaga alia Pope ngaweka Pope nyarire koeniwa boikirano erinde nainde ekero umeroberi inde gochikobekwa gochoro nalio abande barachwanjoro gosoanonye nase enyumba yaye Pope Francis asalinge korara na kuigo access nonye ne bitabu biri alenge gotumeka umunchi umurigireria ngogenda ase omutimoko erinde tunyare gosoa nere samienda
aiga asegekegeke eri okurikiriria chigazeti chiri tukoria rero. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate etime tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green. Obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ou MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Na batebi numbers electronics ekutukanza mochimu gembo nsa stage yechi pikipiki nsa ajonyo kutete speaker nene kabisa live and direct onyo kutete ufa chisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke okochankoro kitobese kubganga kokungaina tikankoro chitibi no chirika etibi uruambara etibiri jambi ebetrio kutumia nyomba kwa raza kura duniani ebetrio kuokeria gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ali ga kurugwe ga sikuka okutura tulijimeno ga kubugima bukuyiga mara moja kwa ragiri onyange jonzibi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chi speaker amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard, chi blender, chi basi na boigo chibirika chestima, chi water dispenser, chi radio au mpaka chiria chigari, chi TV, chi type chonsi na boigo chi size chonsi. Amo na electronics bionse pibuna, chi wire, chi extension cables, nebintu binde ebinge akerotari kweba, chi sora panels. Tarere imeyomo chibu gembo stage gurigoro, oseo kesimi asa 0729 646 385. Aiga no numbers aba customer baito bons asemole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chego chingia kabisa. Jaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba. Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio mubuko o. Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer. Bunno iga asachi tile au nukugora. Chikaton emerongi tato ni gokwa grout kilo isato bosa. Gokora chikaton merongi tato ni gokwa kilo isano na isato bosa. Gokora chikaton emerongo etano ne tato ni gokwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende. Size endeonse. Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703 943972 ajirago cha aseduka ya bere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bwo somo bero goime. Hypertension no borwere kramanyinga kogende igure somo bero. Walfiti itosomete chinchire isato cyukorwa ya marwaire. Enchire ntangani itosomete ngende conventional medicine. Yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngende nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakuruese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have ntupiko amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko rwari ya marwaire. Nchirende ya gata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Tukutumia marioga akuruese mete twarwari ya marwaire. Igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza
Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana mwancho murigiria asense moye chigazeti cheri tukeriga aria rero nekira ondo chinga chigazeti chiga chonsi na bochubwate amangana abwekende ngane kero chigenderete kusinga chinyomba choborali chonsi nikubono chikomorera ere Pope Francis kero otore na samiendo mwancho murigiria atotara so asense mbiyu no gukonyoria nga nyara koso achinsembo chiri cha Facebook onyare ko like programu yiga na boigongo kuboria onyare kugendaria a comment section na boigonekero Pope Francis anyarire kurara ritukeria ria Jumanne inkyura anyare gukwanira anene muno nekera anyarite kurara rituko ria Easter gose chingaki abakristo abangi bagendete gucengera Easter Sunday na boigo Easter Monday guboncho murigereria nyara gusangana inche asichense mochiri acha Facebook buna Ketembe TV na boigo YouTube Ketembe TV and FM ekera tore nere esamienda tugocha kurigereria gose tugocha kumurekera ariara manne kigima ase egazeti bunabona ya The Standard sama egazeti ya Daily Nation egazeti ya Taifa Leo kirotenga sigazeti chigarero chire unique in some way wakire bya sana Happy Easter njetima itinga kuru Easter yaga chakete samu kaingo achiete mpaka rere na wonkoro chega Easter let me say last week hata na kuru Thursday you so I was struggling neri kuba sana Friday kabali nyingi kidogo. Nilikuwa kusenechi shara wachete Easter. Hapana, no sikuenda. So likuwa likamenta kidogo on Friday, Saturday, Sunday. I think in there wrong within interview, which it is good. Matila kerem brana yaro achire, obukendu na barabungo chabure na yaye. You'll find out that yabanta bange, but warali kuba no bego chimalere chikabachi nyingi, esinge nchembre nyingi. So I was within that bracket, lakini riende nyasa nomia. Nobody bunali gwetegembe ekobuse kwanyanga mwa tuomera actually ya inja ndete sana lakini tali ogwanja kwao tali ogwanja rikuba neribe nainde togosaba bunabone mbere ko nyagutuga abantu banyara ko bagotekea kendi jonskiri bakora ba make sure ngambia bare mbara safe mateke ntonkirikia kero gwata good health ina bo obondo botangani bwento gutwara no twara kere gento kero maybe ubwata kaburoirega nare korete michando lakini video bya nabo nyoranga ubwata chinguru nabo korega asyo nyore bintu bya berbi ekero kurigire ense ya Kenya omuraye bwense chitarikina chichiga akogeneze ya China at the same time ense ngimangurerere Pope Francis ekera etukurigire gusekera tukura murekera ukutara itaro ya yumura ibonse go chance ya China ninki gwetagendete kwigerera ne muno nekera gotebanga ni gari gitiko kinya amagana nare indo chagendete kwigerera muno nekera gotebanga atakite gokora itari yo gochikwara chitariki 26 chomotinyo yiga amagana kia hega bekirwe obusyo usairo mustari obusyo asetara yae maite let me tell you ngakinere umurai bwense used to go have chisabari chinyinge sana igara na soka sana mpaka abantu bakatapanga is a tourist president like yani igako Kenya na and after some day kwanya gochire igachete aseke akagenda chisabari chinyinge sana as compared to musike Uhuru Kenyatta yorengonga ichiri achira aseke na chiyo Uhuru achete kerarengase ngakio ya yo bugambi. So the impact of those safaris iko chiaringa no kugenda ko negotiate konya gukini our diplomatic ties ne chinse chinde nabo iko ko roranga inkikiritora nyore gwetera setare yibono omurai bense nganda ra sense ya China and you know kurukare kera abantu abarai bande barakwenda sense ya China abantu abange bare batabanga ne deal ba to strike maybe ye chelon
bono this happens like Karako and China abantu abango gokonyoranga whatever they are thinking maybe ne alone maybe omoraiwe sao chiko correct mtu bwatu mo bishop whatever no se tukore igoro mo bishop ko mo bishop manikani tabuna Kivuva kurase county area Mombasa ni gare gotevanga gaki almost ke William Ruto kiro ko gende nsi ko ka kitofa sa komenta madini ogosora na gogo kwa na se iste yevinto piribali ngeko savera ngakora se county ya Mombasa ro yani mo bishop oyo gatevetenga kwari wanja koko genda sinsi ya China to basa ko sava madini. That is what we know nga ense ya China to basa komenta lide na kero twar koro murai wense Uhuru Kenyatta ko genda to manyanga une deni achiko koraki achikoi bono it has come a normality like emra ibense bono mna bono ra misiri sana kwa chinse chisko ora achire lakini chinse ama iga konya morire bono nandi star ora ri uruchoria genzi biaramo bekire nkamono chisabari chinchira abanyinge lakini bono chire nandi it happens ako genda engaki akwenda China kerabantu abange bakorenge nganda keneri deni yako chikosaba and already we are in a very bad debt which is chinse chinde garokobeka kwanyoranga chi trillion chinyinge sana nande yabere coincident that bono toko chengera and no toko of course toko chengera Pasaka but at the same time Pope onyara ko baga gusiro bugima bwae so nche on my own behalf tigandu ngora yane go chase aba Kristo monsbege Katoliki kwa sababu oyonere twagotabanga nere papa mkuu asensemo ye kiroho kusa asensemo yobo Kristo bwabo because mbabwate meaning iriba akora ase dini yege Katoliki. Egazeti ya The Standard derondo chingani gire mwamu maite kero toko okonyoranga na mangana yebirero niko konyoranga ebicha gose kala black nere kutumeka mono egazeti ya The Standard niko page ntanga nikigima eri mwamu ugotirimbuka nekirondo chinga aringana rimwe mweri gotayonga goodbye tingana nerirabu tumetete kwa black egotebanga headline erabu egotanga goodbye Pope Benevale Buriani adios ine njira yomo yoko mwakiranga engora enene nekira bagotebanga goodbye egoteba transition departing this world on Easter Monday the holiest day in the Christian calendar Pope Francis is passing marks the end of a transformative of 12-year papacy. Ngabono ni gabeira asikiro gikega kyobo kose korukwa papa ase miaka 12 kuru mwaka 2013 nekira batonga as the first Latin American nero omotanga ne kuru asense kose chinse mochiri acha abale bakuru vale aba Latin American ko lead the Catholic Church na aboigo ba kwanira amangana ande amange una bagotebanga Gazeti ya The Standard yotanga he redefined the role with the humility, fairness and an openness that often challenged a tradition. Messages of condolence flooded the Vatican, united in tribute to our pontiff remembered as the people's Pope ngani papa wa watu. Na ndo maite Matilda, you see ebiroge biga gose chi nafasi chiga gose chinsemo chiri chikorigereria mangana yobo Kristo you find out iko chigo cha with humility chiro chinyene iko chigo cha with humility chitegeto umuntu very humble as I've described the Pope Bakotebanga. He was one of the guys who was very simple and akore mirimo yae asobo itongo matibo itongo na humility aseke gusi asobo ororo gusa asobo itongo boria and nanya tkobaga akore mirimo yae asencha yobo ikirano bunebwenerete maite one sore church leader usore se ensemble yobo raibe kanisa we coach with that humility egeroroki as an example kwasabu no mfano mie usuna ikiro karirekia kero kore mirimo yeje and the Pope according to the way chigazeti chirigete you find out the whole of this page actually ya daily gosase gazeti ya the Daily Nation ije kwanirete omuga noye nandi bunachagete na kire hindu bunakorete because rero tindo jisiasaga rero igere amangana Pope nande igere ya mana nande coincidence yabete nelinga agasira during the Easter
Nditukuri manyakana tene a lichano very kegima. holiday during the Easter. Nekero yesako aguchengerwa okuboka kusa bakristo baguchengerwa. Kwae no yo naria korara. What a coincidence. Nainde onyorenga pop oranya riko bagakurwara. Na roche galia maito mutandao TikTok no bwatamangi. Mutandao TikTok nabo goita abantu nainde batu. Kurwa matukama igana matukama ngi babiri bagote bango ngotimokire. Ngotimokire. Ngakinera arenge very serious ase oburwire bwae lakini rende nyasaka na komenta matuko kwikira karanga mbia tigara ritukuria Easter Monday. Was it Easter Monday? Yes. Na ndochenga ase binto obirigiriri gaiga ni gari number 226 ase aba pop bali babiri bakora ensengima ogotenga 226 the pop kurende gotebanga nebwate quote ya ega base gotenga in this world of globalization we are fallen into a globalization of indifference. We are accustomed to the suffering of others. It doesn't concern us. It's none of our business. Ngabono nekero ensing megenete okina ugosinga ibinto byonse bigendete correct mete tukurigia amangana buna ya technology sam technology abere gekoreta abantu amo nabakonyoranga bonense yabere buna nekenyoro umuntu aratare buna tagete nga lakini nonyene ngakiyega nigo abantu nabo bakunyara access insemo chinde cyose na wikironde bwensi lakini at the same time nabakonyoranga abantu nabo bakumerana utatiga bono abantu bakuombi ekero bakoro umuntu agendete gucandika ngabono yabere nga it's none of our business nabokonyora umuntu oguikeranze chine yani okonyora information yende yonse korenga kubwatikana n'abantu lakini kwanyora nga teriko gucanda mono ndoche aiga okoro aibero mwaka 1936 akasire bugamba bwa mwaka 2025 mugano nyora koro page ya kabire ya gatatu ya kane ya gatano na limo gatano na kabiri na gatano na gatatu gotebanga page ya kabiri goteba Pope Francis 1936 to 2025 na ndochenga bwate ujumbe yabarai au korwa se chinsemo ime yorokongo ro Africa na boigo chinse chinde chinyinge abo bono banyale gutuma ujumbe yabo gose condolence chabo rambi nebo tumrai wense muske William Ruto na boigo nengana yae yanyale tokolika gose nengora yae na boigo UK Prime Minister Ndubate Keir Starmer na boigo Israel President Isaac Herzog na Palestine President Mahmoud Abbas, Indian Prime Minister na boigo DRC President Felix Tshisekedi. Yes. Nga bonsi banyale gutuma ujumbe yabo ya rambirambi gocha ase enga yae na boigo gocha ase edini yeke katoliki yonsi sensengima nabo igo aibichanira erigabo ekero bono ndoche omoske Daniel Toroitich Arap Moi Pope Francis Emilio Mwai Kibaki na boigo President Uhuru Kenyatta wechinga kicho ase ekero valingi asamaga cha State House ose mwaka 2015 chitariki 25 November Mutinyiko milalimo chitariki 25 mwaka 2015 ekirori ya nyalto gukora itaro ya abene gochaiga since ya Kenya page ya gatatu egotebanga Pontiff held as a moral icon, voice of the voiceless and a reformer ngabono ni gaberika go twara eriogi gose kako kagotema kuimokereria eriogi eria bali batari kwenyara gose batari kwigwekana kegima kurwa ase chinsi mnyo chinsi na voigo na voigo ndo chengo kwanererega na no nyino mosenita bwe county ya Nairobi anyarete gukwana na voigo na Archbishop of Nyeri gotebanga nigo agendete gotebanga I hope to pray before his mortal remains in Rome and offer our homage to this servant of God of extraordinary qualities inganigo bono aringe inchiranire arorekanete gukora emirimo yae ase inchira ere ya bene na page ya kane yatebanga a radical leader
who broke a purple mold ngabono ebinto mbire umete ekiroko ngiro kwa gusam yarorekana nga no bwanete kubwatia gusenge routine nero konyorera roro esebiro gete lakini bono ekiro tukurige nga Pope Francis tachete kokora bona Pope bari bande bonse babiri kuri miaka ya magega nga anne mono ekiro tukurige nga he will ekaziti yego tebunga he will be remembered as the Pope who on the subject of gay Catholics said, who am I to judge? Ngaigoro oyamangana LGBTQ okobolia kwae kwarenga ki ereningo oranyare go judge abantu ensemeyo ense gosikutwara enyomo yensemeyemo era gabortingo ningo ereningo rabise go judge nga ere bono tamanyiti inki aranyare kwegirira sensemo eyo omugano yo gora se page ya kane na reform social justice tackling abuse 12 years of Pope Francis nga baone bintu abiriga kurigireria ana mangana ya monchoriro na boigo okoena na oboene gusokone kia abantu bonsi bakorirwa oboene na boigo koene kinga bali babeire bakunererirwa ono tibali kunererirwa yo naro igare page agatano na limo na boigo ndo chimba bigete nga key dates in the life of Pope Francis ne bwate chitarike iga echo chire echa engenjo mono anene mona subugima bwae Pope Francis na page agatano na kabere what happens after the Pope dies ningi ekorekana ekero Pope asirio bugima bwae na kwa na mangana sede vacante ngabono nigo kanisa ye katoliki yatigaire etabwati omorai ngabono nigo libaga litigarete libaga ya Pope nigo litigarete ngagoika onyarire koeniwa na boigo a simpler funeral ngamatanga na chigokorwa atali ngamatanga gite ari simpler akiturake bike simpler simple apato ereru matanga mororo igo yes gatabwati mangana mange mate igo minutinga tago chiko matanga bwate influence mono kwa sabantu nabono Kenya angora raturu muntu krasira bana siasa ba attention nyingi na hende attention yetari in fact avia realize tari attention yo siret in fact attention ne yang kia bana siasa ba kwana yeah monda chikuwe kana chingekecho but renda se abegeno bege Catholic I think this will be just a mass yo korkana ase bunenjere ya moyo kumani Pope Francis Now, the People's Pope signs off, leaving behind a church eri na maonchorira asi amatukari busi akotebanga even after his election Pope Francis used a modest car in the Vatican including foreign visits nganigo anyarite kutara keima gocha ase chinsemo gose chinsinyo chinyinge chinse he declined to stay in the lavish apostolic palace and opted for a simple guest house nigo angete ko bera asemagacho ali agachire Pope korenda kaenda korigia enyumba kenda kenyorera enyumba gite yarenge etabwati bintu bingi tari nene agacha komenya roro na boigo ndochenga mpa mulikirete kanisa ya Kangemi gotanga Kangemi Church where the pontiff spent 2 hours in 2015 ayo negati yari are asegazeti ya The Standard korengana nogosira kwa Pope Francis. Ruto takes Kenya's wish list to Beijing as a trade winds a shift. Bono etaro yomura ibwense kuchase ense ya Uchina. Ekotanga President Ruto's trip to China focuses on Belt and Road talks, trade and infrastructure financing. It will also seek to expand Kenya's agricultural exports and tap into China's green energy expertise. So if it is the issue of how to improve the economy, nainde tuegurenga asenchamo ye chipara maybe. You see abaiga China we have seen them, they have done a lot. When it comes to roads, are faithful, unlike our Kenyan contractors. I'm not accusing them, like in public domain, that are a bit different. It's all about improving the economy and the livelihood. Then lakini na Chicago tabinga keroto kwa mangana China what comes in our mind is China is one of the countries abantu abara events anana mono
ba Africa Banzi tuko kugenda visit sana. Yes, estinginja mangana ukurige buna mangana infrastructure. Chinsi cha Africa nchirene maiga nabo igo amangana unabono obonchoreria nabo igo tukurigereria ebintu binde ebingi unabono ndoche nande ngambarigetie guchikosanga green energy. Nga obomanyi igoro yo kutumika green energy na ense yo ya China. Na page 11 igotaba Kenya's a strategic bet to flirt with both the eagle and the dragon. Ruto returns to China, reviving an economic courtship once steered by Kibaki and Uhuru, this time with heavier baggage. Ngabono kubwata no kuiga kwense ya China na ense ya Kenya taribono gwachaka ama tuko aye omoske Kibaki na boigo moske Uhuru Kenyatta ngana romba nyari tako kora okubwata ogo chitaro bunencho na boigo bakanyara okoro kubwata na ense ya China kone kya magendero nga lakini rende ya Ruto yaroreka ninge bagi ya enendi tobono nga amagani abwate kuru asense osengo kosemeria abwate anamono gocha sense ri ya China ngane nyare gosira ense ya Kenya niko are amarito kubwa ari Uhuru na boigo Kibaki batemete kurigia nga from US soft power to China's hard infrastructure. The country seems to navigate the global chessboard with caution. Nga bono ense ya Kenya meteni yocheza chikadi sense ya Marekani ya United States na boigo ense ya Uchina. Chine chinsevere chitaliko chiamo. That's what I wanted to go tell you. Nataka go tebanga noroche the way our diplomatic way of doing things nera sometimes ego chaya to make gosetua tuara mechanda kidogo. Even the China part of it also played ekero kia EU bado ntoreba. It played kwa sababu okonyoranga chinsenchiro chitariko support China, chinsenchiro chitariko support maybe these superpowers punabono China kwanya kwa ranga into abanyana as a Kenyan country gwetera somora yo tobwense and the other foreign affairs walibatene letase ensemergo se wizara elia yo tokorokanga yamangana chinse chisco konyorore nga ntobwate kosengo nkoenda tore ntobwato wa matobia na China na kwirende bono onyorango moraibense no are China no are US America kwa sababu gani intu unaba Kenya gose murayi tena batatware ubo bebondo bwense because aba nabarayi bense nande erena Africa kuru nanda abantu bategemete sana because of this foreign aid amangana ye mesade ndiga nto bategemete bonsi neither the America neither the nini bado nto bategemete meaning that lakini asabara bwenchera bago turigereria iko bago turigereria buna abantu tabuga tumusumamo osiko bataite some loyalty like onye koko genda America iko bwanta kwenda America ogo beransi America tubwenta kugenda asaba visa bali ba kiuchumi maite this superpower is all about economy and the supremacy yechibesa and everything ibintu bune bya mangana yechi guns mangana yechi gendo tokorokanga ebirwanirire byesegi abibako babako buna maybe totebe bono according to these countries bakoranga that is a double speak wachire China waturanga ngokorore ugoshirikiana na intugaiga wachire America waturanga narongo korore ukubwatana nakwo bono kero bako kwa support yabo na barabo bwate policies cyabo na abambo bwate policies cyabo bako rogo tanga bono policies cyabo onyoranga ngo ikachira asegete cyatuma na bono America ya what interest when Kenya was going to Haiti you find out that maybe China doesn't even support that or anyoranga rende China go support ire Haiti trojinande the same Kenya ngo and China without delivering state efforts to build its image will be in vain. Ngabono onye serikali tegucha koena no bokorera borubu ya uchasaba Kenya netema krosi elita aliaye gosibia elita aliaye ngaki tekonyarekana nga yonsi nigerabe igasi bosana tukurigiria sensemo yobochole bwiga bwakorekana bwa waziri MPs failed women by approving Cheptumo's nomination as CS. Nevirengererio benyare kusangwa nga Cheptumo's nomination omasubati oyo Cheptumo ngani gakorekana nga tabone tiko sase kiro gikiga kia obo waziri ebwa mangana agenda
na igati yebinde birigereire through actions and utterances female leaders have betrayed the trust women had in them. Ngabono nigo yarorekani nga abarai bari barasebirogo anne muna basubati nigo banyare kuyeria omusubati usomwana omunyaroka ekyagera nga amangana ari babere bagokwana nigo anyarire ko bangana amangana akogenda mamincha no yobosibore na boigo amangana gose okwegerera omusubati stop rewarding failures with jobs in embassies ndoroche aigana ande abande bakolera nga ase embassy nigo abantu batekeranete kusinga bari batabwati obumanyi bwiseine bagendete kwegwa emirimo education address rising cases of insecurity in universities obone ndi bwabere bwo kana ase university arara mangana ko ba abere gukoreka na matuka bwango yo ntwarara gari abona bone university ya multimedia ase Silvia Kemunto anataka ba gusira bugimo bwaye wetera ase owitwa no muyokagire ko ba maybe musanya yogosoyo mutagate asobosani so multimedia na boigo Egerton University moroke wanare ureto simi boigo akanyara kuitwa omaite much as we are talking about security each university ababoka bako security you find out that they are young people abana bare they are our age mates ntoraba bwa mono korende kero bare nkagari ogosekero bare gari se skuru okonyoranga ebintu ebinge mbiro bigokorekana because you have been in university and no maite ngakie ebintu bigokorekana gari okonyoranga abantu badongo pati bare up to midnight abantu ngo pati bare mpaka even morning saa 9 cyamambi abantu badongo pati bare abandi baro okonyoranga osene chinkanda bagwaka abandi gusine ebintu bitu lakini bona yaiga security wanta kubekwa within the university kwamanya konyoranga ebintu bigokorekana isiko outside the university and still you know we as Kenyans we always blame the university so incheke ntonda ateben keringa ki security yao igewenta gochaka abako ya security abanafunzi abanyene tiaba ya security abanyene let security start with you monto binafsi totara yeronero maitenere guaranteed monto ta kwa security bune bodyguard yo kargo sene ko patio kargo sene club gete monto akubwati kuruma nganga yumano yaenda gochi osinga nyomba kiaso agochi eyote but within the university they offer security korende security let it begin kurwase omonto binafsi omonyene omwanafunzi omonyene amanyenga nabwenta ko ba secure republic na tugutigana nayo ntoroche ayande nanda kukondora se gazeti ya The Standard act to end deaths from non-communicable diseases nya serikali nyare kwango ya enchira yogokeya amalio gaega kunyara kwambukira ane muno tukurige bona amurire a cholera amurire nara kwambukira asinchira yo bwango kigima tukurige bona burire bwa TB kwanya ruburire bwa cholera akwambukira bwango abantu abangi basiria amagima basegeka keregeke nya serikali enyare kwayereria erikonekia amurire yega hanyarire gutangika ase enchira ere ya bwango ayonaro ale amanene kigima ase gazeti ya The Standard yerituko riarero ase gazeti ya The Daily Nation tutoriare na yutu anyariko batogosanga weteranga igo bakoreta egendo tokorokanga Pope Francis ase ebintu biri anyara tukobaga kwanekia kerarenge umurahi be Katholiki Pope Francis bono yato banga simplicity loving Pope who sought to reshape Roman Catholic Church okoranga igabwate kerengere gyuko kora monjeri ayo nya tukobaga gwekeranya yande asenseme ya Roman Catholic Church nande umuganoye igo okorokia etaranya tukobaga gukora asichinsemo unagaiga ebichang ndochigaiga nero erogatikera tarte ase gose achiete ase nyagitari ya Giovanni Hospital asensema ya Rome ndochigaiga kabwato mwana moke uri yo orenge gukina ebicha ende kumorokia kagotarira ase jela gose gali asaba sibakubekwa kanyara kobaga go kiss and this kissing okoranga nigento kere nomo kiss those inmates kakobaganiria maya igonga igo yare korokia nga igare ngomonto very simple oranga no atego kurwa se gazeti yende ninga igare ngomonto amanyete no ene nyumba etarenge nyumba nene
igo yarenge nyomba just a normal one korokia oboitongo boria that simplicity gose that humility ase onjire ya mobune yo gwekeya ase page ya akane ne ya gatano igo bakwangazia enkaki achita sense ya Kenya the day Pope Francis visited Kenya and spent time with the poor ngakanyarako bagagocha akanyarako bagagosangana bari barabataka indo chegaiga ebicha yamo ekumorokia retired president may so rest in peace yokorkonganere Mwai Kibaki nabego Daniel Moi asensemberi ya State House wase asensemberi ya State House Nairobi alafu nindo chegaiga bare na Cardinal wase by Bishop Cornelius Korir na Wilson Kirui awanyat ko bagosangamo alafu nainde bicha yende ya moro kirikaiga Pope Francis kare no morai bense umukuru uyore President Uhuru Kenyatta nande n'abantu abange bakokora okwarganinga nigachita Kenya akanyarako bakagusangana bari barabataka unlike 2015 unlike abaraibande karabagocha maybe they don't have time na baria bako bose bari ase class gyanse gose abakonyora gwanse Matilda toko skotia page ya gatano na rimwe ya gatano na kabere bono bako ginga ngoria oranya kabaga ko bali gakwireri baga ya Pope Francis kirasi ryo bugima bwaye baro batano na batatu ndo chegaiga bagendete baria marieta abo bari abakardinali ose cardinals abaria babonete gochoro gose gochogwa kirwa buna nechukura bari barachikurigirwa nga ningo bwenete kuira ekiro gekyo ndo chegaiga mpaka wa mongwana na arega yokurukuna ya Congo Cardinal Peter Kodwe Alpha Apia nere kuru sensema ya Ghana nere RF Vatican official abate miaka 50 nebere noyo ne 5 nomo 76 years igobono nga abun katia balia barengerere ngandake barachikonyara koba bakwireri baga ya Pop kurende ntubono ntoma itinga nga a procedure bagotmukanererie but much as we are here ntogendera ko batebya ngaki ebintu bone ibiko gendera kokorekana leaders praise Pope Francis humility and compassion yani nga bona barahia bange babage siasa na mona sense ya Kenya nindo chegaiga umuraibense William Ruto Kalonzo Musyoka Rigathi Gachagua Fernandes Baraza batabringa no montore aragatie egento kuranga compassion nga no okonyara ko bakorigo ko igose yani korokyo bwanchani kochi ase bari no nabakonyora gwanse nabaigo na humility okono gweke twateba kuria anyatuko bagakorokya igaiga nande onyorenga Pope Francis nanyatuko bagakurwa enkwana ya enene kochi ase oborai nabaigo engakiria yoko yeri ruchuria genesi nande ga enkwana yaigo yarochikaine ko bage kubwatesia abana bari ba genesi kero bachete ase protest asate betenga bono nengaki abarai babwenta kwera na drawing board barigeria mangana egere banyarko bako bwatrania barai abasai ase enchira yobarai nakwana kinga amangana ngo gendrare ko korekana biya aina rara manene asenseme ya Pope Francis etogosuka kando kidogo ndocheganga most kidney donors at Mid Hill were from Mount Kenya data reveal balibanya nzekorwa chinyiko cha ya balibanya ko baru chinyiko cha basobonge igo bakurkurwa sensema ya Mount Kenya nyiranga kenege ntukiara trobo tukanu kidogo lakini nga asensema ya Mount Kenya nero ya orokiringa na ubabwate kusana ubaena nete bahoneti chinyiko cyabo abantu bari getigo tenenga kigimo bari getigo tenenga ase ya Mount Kenya. I wish we could also have the data ya gusi tumanyanga gusinga which position are we egerenga pero gusimbarenga baoneti enyigo yabo kuchia ase esakate ya okon chinyigo egendrete tokurukanga organ trafficking alafu Matilda togokorera gaiga Matiang'i is 2027 bid and Kenyans fork in the road ngabono abarai gosomorai gaiga oyore nko cabinet secretary mukuru oyore Fred Matiang'i na ogotaka gose okoba egati abari barachiko bagokora gose bakuburi chikura cyoborai bense
nyoranga nande no ari instance ya Kenya I think nagende tokurugeria egere akore emekutano gose ya mekutano eri otomanya ogotenna kwa gose ekerengereri kia enkiri keke igoro yokuboria oburayi obwense aina arara manena asigaze bia the Daily Nation okorote tokonyora mange na gosoma igoro mugano o Pope Francis oyoburitu mwaka 1936 gwikira 2025 abokonyora egazeti yue egere onyorere amange ase ensemeyo na gazeti ya Taifa Leo yagotanga papa apumzika ino mugano twarigereria senchera yoboimbe kigima omwaka bw'okwiburo 1936 wikachi tariki icha igoro nario anyarete gutumuka na boigo ulimwengu waomboleza kufariki kwa Papa Francis epeji ya kabiri na boigo nebwate amangana ya mange na anene muno bari babere bakogorora abarai na boigo ekanisa sepeji ya kabiri Papa mpya Besungu wa DRC Mwafrika wa pekee orodhani bono nakero tukurienga ase amarietari 53 abwatukire nigo ekorokananga kura sense ya DRC gose DR Congo nigo obono oyo manyakanete buna Besungu nerenga ole yamo ogati ya bali batano batatu barachie koligirirwa kegema Besungu aliteuliwa kuwa kardinali mnamo mwaka 2019 na marehemu Papa Francis aliyekata roho baada ya kuugua kwa muda mrefu nga oyo negati ya bali hono banyarite gochorwa so mwaka oyo o 2019 balia barachie koligirirwa kegema gosemba ikerete ebirengo biri biganiri byokoswa ase ekiruge kio kya Pope Francis na nga alikuwa bouncer kabla ya ukasisi na bondoche aiga ase epeji ya gatatu egotebanga Papa Francis alikuwa bouncer nga nigalenge bouncer daraswa ase amangana yoborandia bono it doesn't matter na ngayaruete because abantu mbere babere ibintu byo kumya abantu mbere babere abayibi absinya barogi bandi bago confess bagotebanga igo narengo morogi imantara mwanchinya sa igo despite the fact ngarenge bouncer tokumanya kirenge kiarenga so bouncer boninki una abantu mbere bakore ibintu for the sake of konyorebesa useni biri bakunya kwerendera nande koba sore teminitinga asobo kumabwa once you will be there for the rest of your life nabe kobe stepping stone yogoskia obogima bwao nande mambindo anyoro onye Pope Francis gakurukobe bouncer pakobo mo Pope so anything can happen go bantu mbali babe na bako bakende gyansi kiri batagete Raila hapa kushtaki waporaji wa ardhi ya msikiti wa Kongo nga mangana yaiga yokonyago kurwanira oboremo gusikonya kuiba chinde mero asensi ya Kenya nigondo chinga se mosque manyikanete buna na mishi Kongo nigo omorai bwe kiama kia audio Raila Odinga tebirenga nguchare kogenda bosibwe kigambero ikiageranga oboremo obu bwe mosquiti oyo nigoro chenga nga mbale banyare kubwenyorera para imbale banyare kuboiba Senator Akajoang ataka kaunti nchini zipunguzwe kutoka 47 hadi 13 chikaunti ime ya Kenya chialego kewa koro 47 hadi 13 komanyanga nchiraki bara chikonyara gutumeka nchiraki chichira chigutumeka kubagana chikaunti chiga kosego chimenterani ngachibe 13. You see, initially we had 8 provinces. Those were regions. Totavanga orogongorwanya satokabwateranigwa. Central ya Rengo, Eastern ya Rengo. So this is all about communities. Maybe when abono a county ya Kisii na Nyamira, meaning that nge kubwateranigwa. Kwarali. Toende gose Kisumu na totabe gose na Homa Bay ne chinde chibwateranigwa. Tonyara gose ne county bono oenda sensemo ya Northeastern, you'll find out nga ali na beko be county ya yamo. Onye kochia zibibere. Kero kuligire no nye chinde mero in terms of kilometers land masses babwate ni gochiri chinyingi yura chikole to muchando especially in terms of development. Ase nsema ya Northeastern the mbabwate land mass na bere nene lakini population kwa nyanga. Look at the county like Nairobi. Land mass yabo igerenke but in terms of population kwa nyanga. Also muchando gochioba totebenga chivesekero chikubwatu kwa na the number of people but in a certain area was a region oto kebuna Northeastern
akiro kurigereria asali na baraga rekigima lakini amo barubwa abantu orensi abantu abaiga baye guchibasa cha magendero chire chinke igo minete amangana buna chipara nchi guchikurigererwa una bono omaite Nairobi is the only province that also converted to be a county. Njonga Nairobi was a province of itself. Njonga ye umubaro monene land mass yarate lakini as a population okanyaranga igo population igoro. So as it is a machano this time you'll find out that nabo endemero na babwate lakini abantu mbayo lakini gorogongorwa gusi na bendemero yetera benke lakini hari abantu bakorete kimbaro bono maybe oko reduce ku minute ngaliorio ebisa kubiri bigendamo buna bono mugusi nto twaraibire meaning that thing to chamo tokaenda gusina nsemo ya Migori na gusina na Homa Bay na sia na baro bachamo so such that from the eight provinces na batoko extract kurwa nga mbarabia batoko sukia kego tusikia kego turusio bakego usotota buna bono kwirinde yarenge nene Rift Valley tebanga maybe nera tora tebanga tutware the Southern Rift na Northern Rift maybe okay ntoma tinga parameters kie chira tumekete chira tumeke lakini rende nera ne kerengere likia akonyara ko bagakurwa asense meyu yende na avoigo nga Orengo asijigeuze msafiri majini aliyemtusi mamba roche okongusana ko kendete ase serikali enene gose moske Raila Amolo Odinga na boigo moske William Ruto na boigo no mugavana wa county ya Siaya moske James Orengo nekira nyara gotabanga ense ya Kenya nyobura ibo guchiko gende kabira bune yiga gose inchira bune ye nigo ensira gende na bengi bune ense ya tom ya tigiru gucha se chisese na ndo chinga ambaraiga basangete vrengere babo nekira bago tebanga tabusa wekora bono nga ereni garo kaya gose ni garo mia mugano uyu ne page ya gatano narimo ase gazeti ya Taifa Leo na kurwa ase chinsi cha Michael China yaonya mataifa kukataa mikataba ya Amerika itakayoidhuru ngabono ama ekati yamanganari ama chikali nsi ya Amerika yanyarire gwetia nigo nsi ya China yanyarire gotebya chinsi chitenene bokongo asa manganari aranyare guchikuna banyare gukana bene DR Congo chama cha rais wa zamani Kabila chapigwa marufuku ayo na siasa kurwa asenseri ya Congo na boigo wazo bonzo to evicha ya Rigathi Gachagua nekera gotebanga sasa nikiamua kuwa truthful niseme anaenda tu one term kuna kosa gani oyo truthful mane Rigathi Gachagua kuolinga aise gotene na kigima kwa na maenenga omoske William Ruto ni gago chikoba one term man bono ngikira akoreka eyo siasa korene asinchira iyo wango timanyanga aigase kwenye sporti ningiora nyare gukwanira tukurige bune gazeti ya The Standard goteba egukwanira igoro yeke minano ikikenya arteko nikiwa asense egatiense ya Kenya na Cameroon karondo chenga Kenya nabo ya chite ya begetunse kigima enseri ya Cameroon kanyara kwenyorere goria yamo ya Zambia ekabeka timu eri ya korwa ense ya Benin chigoribere asemo Nigeria inye aserigenda riesagero neri ya Algeria Ivory Coast egoria yamo aserigenda riesagero neri ya Guinea na tukurigiria ni gazeti ya Taifa Leo nero ndoche ngukwanerere ayanda mange anene mono nekerondoche emurikirete etebo ya APL na weko tebanga misimamo ya ligi ratiba ya wafungaji bora ndoche kwanete amangena mange gase sports kone misimamo ya ligi EPL etebo jetingo nyara gukwanera ekiagira samu nimanyitinga na bera chake sigi evoniga kangoringa timu eri ya Manchester United na bairengere we are number 14 and we are very proud maite ntuna abantu we are prioritizing even tombero bya mana muno wetani ligi ywe unabonege ekikombe kya Europa no toeta chinguru chito because already Liverpool nkwirere gakombe top 4 ntogwika Liverpool na wondo chitangene ekigima ni chiponde 79 Arsenal ekabwati na 66 Newcastle 59 Man City 58 Chelsea 57 I think Chelsea mbavonte wakirwa chinko karate chinko bye cha Chelsea kwanza ndagotabye ngento
tigo mo Chelsea ne raiche baitete tianda tete Man U bono Man U ntoko ira league Liverpool ready ya ira league obviously ngo chaka ntoko ika top 4 because kur number 14 paka top 4 ingeke mina nekenegeke the only way we can redeem ourselves ngwetera Europa League victory lakini kia kombetora ile so we put our effort bono tubegete chi effort chitu Jones P ntuna toitwe league bono iga ntuntu bwati mo chando as long as we don't go to relegation sab nimete again tukwana kurbono bakamara wabati mo goitaba ndete mo wanja again tutagete bono iga no kobwega kombe kia Europa League ntogenda trophyless like abantu gete maite bari chitaito pretend awago chikoenda ka trophyless mani we can perform bad but at the end of the day sisi atuende mkono mtupu waswahili wa lakini bona arunguraga na mwele mkono mtupu mkono mtupu haulambwi Chelsea makofi hakuna makofi kwa sababu na barabumba bwata conference bako etetea nero of which is not bad lakini kenege kake lakini rende toko basabira maya because ntoma itenga andake nabo manganara ba kabere nyore ba soki lakini to basabira maya chinko bitwara gwakera ni timu ya Manchester United because into nabantu tokuru from nowhere and we can win and we win when we want kara tumukira ali simole ente itorigereria dondo yeli tukolialera Polo aliandikwa na mpenzi wake pwani ajui bono omongwano yoiga nabo babwate ama uhusiano ya kimapenzi kirabare ngasenseme ya Nairobi mbare ngamo lakini baone kanyarikananga omongwano omusubati oyo chire era Mombasa mumuro yo tigeri Nairobi rende omongwano yo akagenda ngarende tigande ko visit omusubati oyo akamwaligani kumutenga rende nchi Mombasa because Mombasa beach nero Mombasa kaiga manganaro nama ya Diani beach chiabo wherever nchuga kyomwanchi egera nae to akobalia senseme yende kamuteni bakogenda bicho mungwano yakayubiyale ningabono gakirenti ga Mombasa tanya kogendo akarangambia tiagende surprisingly karaiko esimie kaba mteja simatenga kwanya kwalikuwa seketo ende esimie ba mteja esimie kaba mteja Jamal wasili alfajiri akaenda akanywe chai hoteli yamo ogo ikarende esimie mwana na dada uliye kalima karo yarima akamuganya mpaka maragoba ega mungwano yako rete kobeke sabali ya kwera na Nairobi bonga bono long distance nero rero bwanchani borobo kwa sana when it comes to long distance relationship akagenda kanya wakwembeo gali ase beach lakini rende tali mangana nekira tokorigereria double safi agotebanga akamanu kuna mutambe ekorwa gensembe no ale koro chinse mochiri chakeroga bana bas ratemo gikonge na Roda Ruth na obalime omorobere Rogers Nyariki Roda Ruth ndo tena bago kwa aligania abande abankikima baho Peter Orina Christine Nyakoboke na boigo mwalimu Wilfred Andrew Umachini Rose Kengere good morning and a happy Easter twakolre Easter Roda Ruth twakolre Easter wononekero ndo tinga omutinyo iga orone ukendete kominyoka akigima na Rose Michiamo agoteba ere ne Del Monte korwa chinse muchiria cha Nairobi pipeline agoteba no ale ime na omo gako yegusomwa nchoye Naftali Onyango mbuya mono sana na momanyi agoteba ngana ziporoye nigo nkobori akobori ngetaro yaye omurai bwense goche ase chinse chinde chibesa atumire nchisa ini abakenya toralie omwaka omugima tiga nginyore ochoke amashoka na bande abange abakobori momanyi gakobori ngachitari chike chumurai bwense goche chinse chesko nga nchisa ini chirabase koragiria abakenya omwaka omugima nki samungira nyari kumoira ndere bono koreta madeni aya maybe koreta chini bechi kurwa chinse chiri chesko mochanda toyo mbuya mono na bakonyora ngantu bwato buremero lakini our problem where now we draw the line chibese chingi chiko chiatumekara echina chitoko nga ebese kete yabekirwo sina arora and kumwarel chibese chakore chauro sine chitauro chinde chiariro you see enebesa last time we had arora and kumwarel to arojo sine chitauro bagorete so what I'm saying kelinga no na ebunoriga Matilda to kwenda se ebengi wendo saberi deni oiche omanya go isaranso chake go club and everywhere ochake koragira
mate asenga yogo cha kuhusiwa kana chideni chiga yani what I meaning keringa ebe se nature tige korege ntuke kiroche kaine such that aba Kenya na twakana twatebanga ya yegente ke twakana isengi jotorojenga amagende para kite nerosi amagende kote na koreka lakini tali echibese chiche kurwa alia China gose wherever chiche ga Kenya and then chierera abantu kete babira batatu mufuko and then we Kenyans we are paying esengi abu no bono where we draw the line ana kia kubolinga kichibese chino na bakenya bakorage but much as they are there tigachikorege into kelichiko korage kiroche kaine ke korokana tichiere me uko yabantu kete babira batatu saje that na twakana twatebange tukwakana esengi para keterebia esengi chiro keterebia abana bakogende skuru yes na ibintu binde binge korende sam karenginga wikirabo tokogenda se mutimbu komake rinde ginkogendera nge mbegi kosanga no mwancho murigereria egati yari agenderete aiga asero konkoro sina boiko ense ya Kenya. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere amasomo nanine obumanye nabuborairire omwana okogendera asa matuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanye nanene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elia ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egatie chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship Level 5 na Level 6 Horticulture Level 5 na bwigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6 Records and Archives Management Level 5 na bwigo na Level 6 ejitumela asensema ya Community and Online Working imeyeskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ali nayo kubundisa tule ekosi ya Version Design ase level ya 4 na bwigo neli ya 5 ase omorokiwa akwebundisa na kwenyorera ubumanye ubura mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkwaigali ya bale bwigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwigilia Beauty Therapy Level 4 na Level 5 Hairdressing Level 4 na bwigo na Level 5 nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing Pedicure Manicure egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokobundisa Automotive Arts Level 4 Automotive Engineering
level 5 na level 6 asabe gotokubundisa welding and fabrication level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumenyi bwiga na bono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange na gutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose na bugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayire na kwenyolera obumanye riri wibekiri bagari rya asense yiga yo kwerwanirira gusi bono na bukwegokia asogo sonja ETV ya uwanje Agatembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimirulu ao ya Agatembe Television Network ayene amati yao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira kumwako muya iliwego kinemirulu yetu ao inyoranga nigo okonyora channel ya Agatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Agatembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chubo songo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro Mugusi asa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 Mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaria na igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochega kone igona nyore to buire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngote abangonde bwensi ura doge ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari ya nuga besti elinde mokonde munanyi gwete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta kongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ouru was second floor Tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro Tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira se chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 nuga best gotanga mbuya kubwako gwenia.
This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope igutukatinsa mchiri cha mariba nigo ekurwa amasomo asibirengo guchakira kirigense yani playgroup wika grade 6 asiskuria yani gubabwate obokoreri ao nabono mbabwate obokoreri ba boarding ngurwa bali obosombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obokoreri bonde obonge nigo bagutukatsinsa mchiri cha amariba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigwe tarasa chinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chidicha amaliba anaurabi kuburusobya bumano ayirira asaba leta kurupeta kirumcha tatubera libageri kwakira bayibuli ngambia mona mwabere mo gotwa abana kwikira bona ingamo tota kwenda sumutimoko na togo chake tamwigocha basabira bayibuli motoletera abana mabagati bari tona mbugara make chibese togo sabani chibese chinke chire pocket friendly we are CBC compliant na abali ganiri mwensi ase Advent Hope. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiyiga aseduke yiganya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyueranga neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simigwe tarase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yego tumika chimashini chinkongo asukumuleka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna
esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru cyabagaka, ubugomba gati yayande amange. Inche no munyagitari clinic maubanye omo director bwa enyagitari tukoroka HK International Medical Center erega yugo muchito bosongo na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni goto gova services chekerero tugotumia obobwenia bwekerero e technology yo koligererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umucanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande kurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles California in USA marioga inde na to kurusia somo cho India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara marioga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na inde nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere to kubwenia abantu abange nande ni gare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyole obugwenia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Superstores Nero Eduka Asorgo Gurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungebire mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM ni kubabwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design mbabwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green. Ubutambe bwe mabati yiga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyaraka bo gutumika chinga gicho gwakerania mabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyareka bo kwerera amabati yo akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yega ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Na batebi na ndasira kitroningisi ekotoka nza mochimu gembo nza stage yechi bigibigi nza ajenye kotate speaker na ne kabisa live and direct onye kotate ufa sisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke okochankoro kitobese ko bwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chiriga etibi urwambara etibiri jambi ebetiri ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetiri ko kerie gari yao majiji betiri na raro fogo laki amaliko no ari ga kurgwe ga sikuka okutura tulijimeno kako bugima boko yiga mara moja kwa ragiri onyange jozibi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chispika amo nechi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio ao mpaka chirie chigali chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge ekeroteri kweba chi solar panels tarere imeyo mu chibugembo stage gorigoro oso kesimi asa 0729 646 385 aiga no numbers aba customer baito bonse asemole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyumba Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio mubuko o Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emronge toto ni gokwa growth kilo isato bosa gokora chikaton meronge tani gokwa kilo isano na isato bosa gokora chikaton emrongo etano ne tato ni gokwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresi mese number 0703 943972 ajira gocha aseduka yabere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place.
amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okugendera asa matuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanene w'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elyo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elya ya Building and Civil Engineering ase tokubundisa Building Technician Level 5 na Level 6, Civil Engineering Level 6, Building Arts and Masonry Level 4, Plumbing Level 4 na Level 5, Carpentry and Joinery Level 4, Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosia Electrical and Electronics Engineering ase tokubundisa Electricity Installation, Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies, Agripreneurship Level 5 na Level 6, Horticulture Level 5 na boigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na boigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6, Records and Archives Management Level 5 na boigo na Level 6 ejitumela ase nsema ya Community and Online Working imejeskuru yiga ya keti nigotubwate a Modern Library eyubwate bintu byonsi ibiragani byogotumeka ali nayo kubundisa tole ekosi ya Version Design ase level ya 4 na boigo neli ya 5 ase omorakiwa akwebundisa na kwenyorera ubumanyi obora mubeka silibagaligia ase industry ya fashion ase tubwate chimashini chekerero inkoigeli ya bale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamu cha Cosmetology nigotokwigelia Beauty Therapy Level 4 na Level 5, Hairdressing Level 4 na boigo na Level 5 nyuranga ase Beauty Therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono Hairdressing, Pedicure, Manicure egati ubumanyi bonde obunge boigo ntubwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ase tokubundisa Automotive Arts Level 4, Automotive Engineering Level 5 na Level 6 asabe gotokubundisa Welding and Fabrication Level 4 ajirira muretu mwanu ainyorere obumanyi bwiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munene uskuru asomo chokeroka asamange nabugutalira website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera sechi namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayira na kwenyorera obumanyi lili wibekeri bagali ya asensi yiga yokwerwanirira gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya wanje Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu au ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwaka muya ili wego kinemrulu yitu au inyuranga nigo okonyora e channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeunga kia momogusi. Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi
nuga pesi ni nyagetari gotoka asomo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buya kigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mogusi asa atambe twaberire gaiga ase getambe korwa mwaka 2018 mogusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa mario gandon siyogo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chimashini na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium irietari ana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngote abangonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yogwati botari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti erinde mo konje munanyi gwete nga yankonyire tinare ko nyara konjore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konjore bigoti nyigwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara korigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisimi gwetrasi chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eskuria Advent Hope yugutukasinsa mchiri chamaliba nigo ekurwa amasomo asibirengo guchakira kiligense yani playgroup wika grade 6 asiskuria yani gubabwate obokoreri ao nabono mbabwate obokoreri ba boarding ngurwa bali obosombi yani transport system computer ko curriculum activities egati obokoreri bonde obonge nigo bagutukasinsa mchiri cha amaliba chimita 200 korasi bara ya Kisi Kligoris asamange bakire esimigwe tarasi chinamba chiabo 0728906780 gose 0722135335 Advent Hope School chinsamu chidicha amaliba anaurabi kuburusobya bumano ayirira Samarieta kurukita kibunche tatukira libageri kwakira bayibuli ngambia mono mwabere mogotwa abana kwikira bona iga muno tota kwenda sumutimoko na togo chake
tamu igocha twasabira abaiburu motoretera abana amabagati bari tona mbogara make chibese tugusaba ni chibese chinke chire pocket friendly. We are CBC compliant na abari ganiri mwensi ase Advent Hope. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomenya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iri abantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganiri erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru cyabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Incheno manyagitari iri nike maobanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchuito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero e technology yo koligererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro muchanda twakwa mariogo na marioga yaito ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra marioga ase ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni gotokurusia ase ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande na leto kurusia somo chio India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere to kubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana ase nyagitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department,
computing and informatics, modern and full equipped library, mechanical and automotive engineering department ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Mei unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keruka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Karibu sana aikero ndo chengabono chinga kechiga nekero tucha kumurekera alia agendrete gotukuna into buna mwanya kitinge anene muno chinga kechiga kero turachi kumurekera ase sub county ya Marani imeye bunge ya Kitutu Chache North county ya Kisii asabono musubati yomo bwe myaka ngobero mubura se myaka 5 bono ngabere gakomenya asobugima bwobororo kegima nabana abaye abatano korende aiga se studio nigotorenere Erika Buga ekero turachi gusanga nabo igo numusaketo kurwa ase chinsemecho cha Marani omanyekanete mna Daniel Ontiri nekero turachi gusanga igoro yomugano yo nabo igo komanyanga kero kende gose obokonye bwatokire ucha ase enka eyo Abuga. Yes. Wakira. Wakira bio. Umutakano ase miaka 5 mea Marani. Kare nginga kwarole chibichechi kwa irolire na chawisanira. Itangani ngwakera umarikito Daniel Ontiri from Marani. Ase story yanyataka kwa tukuri igoro. Ande nekero keringa michi mengene bwate mechano. Wetera abatakano abo stiwido babere bagotigu komenya boka ase myaka yonse munu yabega komenya abanya kinyoro mbarengo abatureti mbarengo ya matenera nyumba 10 mbako mo chief naro no sub chief naro batakire ko kurigerelinga na kimongo yatigetu nya matanga gakoretwa gatini ko mugako mininga bamuraba mwabo mugako mbaro maybe chiango chenjiro ro chabando ikaranza baringere ntumuntu yango chikomenya kala bana abamu abo family yo so negento kyo kuminga kuranza ya Marani chikesu ne chigendrete kororokana itukaze rituko ke korangeri ngabara ibe fense menga ibale banyale bagokonya na no bosoko bonna mono nga musubadere mongo no mogotumono no musekomoke antakire kwerige no mwaka gasire antakire kwerige anyore mugatyo ebuka rituko
so ni ndu kumi na ndi kurangeringa na ne serikali etegete gukonya abantu onya bantu netakire kore konya serikali etarasoime abarende mo chiveri no musab chiveri yu tinga nitake kurigerirwa na ndu nyorenga kesu ne giachire ase TV ya Getembe twiki chetiranga ibere gana to bata similar case from that same region ya Marani Ikiobutaka ya Marani Kiobutaka yes abantu batigire tokuboringa na social files titi family nga ichi agenda that no nechilani ya ego tigamu abana bararanchara something could be happening in SM ya Marani kitakire kurigereribu and kenyorenga richibu ya tokire kitakire gokoro amangana yega ayobotaka abere gagukuna chinsemo aserukongo rwagusi lakini bono nandinga ribori rigochanga ninki kiagerire gose keroto kumurikira amugano yoiga gose emegano bune yiga eyo musakito Daniel Ontiria abere gagukora kuri ase chinsemo chiga cha kitutu cha chenota umete ekeroto kurigiria abuga kitutu cha chenota ne egatie chi constituency chiri privileged aiga sense ya Kenya konyoro gukorerio buya ekero kuri nonye n'abajumbe bali twabere tukusangana baro na bo maitinga kitutu chache not omujumbe aroro nonye na avarai usena sengincho yoko bange na serikali amagendo na agenda tekone kiwa asichinse mejo chipare chikorosi wabantu bakaranja actually looking at it kwatenga myaka na korore sobori kibwagusi ikirange ikomiga looking at it from a journey ya kitutu chache not there are so many challenges Kenya ya tuokire as a constituency for miaka mingi sana. Nyorenge ne constituency ya tware tubugambu mujumbo yomo for almost miaka 24. Mwaka mabete murayo mabetu mugambi ese miaka 24. So challenges ne zinge chere ngororo. And it's known that you cannot eradicate poverty within a short period. It's a process. You can eradicate poverty. Incoming voice call from 0797064648. The kind of shelter abantu abange bwati mipoge tutu. Yes, but we room governor, but we senator, but we create but ribbons all of those things. Abuga tikanda akubutora ndochenga omusakito Daniel Ontiri oikire ase chinse mecho ande bono onaligetie gocha gosangana into naki enkeyo genderete gosenga narali ali aberega kwenekiwa ase chinse mecho. Hello. Hello, Daniel Ontiri. Ewa. Wakire. Wakire wekorwa semo ya kabire ye studio. Ase faida yo moligere Getembe TV bogo motegere Getembe FM 102.7. Yes. Ode gati ongo gochira mase mukuru ase Kenyoro gitongo ya kabire ikegotoka marane se bonge ya kitutu cha Chinote County ya Kisii. Asibono erombe gosege kundi getangani kyabariye begetase ni kya Getembe twabokira sense meiga iri kubwatia igoroje robot tomurikire tabuli tukuri igoro uruvanya reko ba kumuseberengereye bingi ruwo motakano yomo uyo bereka gwetera ubogimo bokongu obutikana no gosira kumuga ko emyaka 5 nebere ya ite na gatera kali na abana batana no kurakinga gicho bereka gwetere mechando ao yenzo bono kya goseta bange magaye getase ni kya Getembe kumurekera oroboti uruwo ne mabyariro no tuwanya reko batu wikirana osige kundi getangani getase ni kya Getembe ni goto ikirani daiga akuhiria andake amonchurulyo tegati amonchurulyo ye aikiranira senseme bagasinchira moyo kurigiringa amatiga ne chikokonyeka muswatwiga akurwa tekenyoreke Rebecca Zablon uyu tomurikirete kurigoro na chikokonyeka so aiga mwancho murigiria boigo mwancho motegerero Getembe FM 102.7 nigo emambia ya rero tole negati yabo bwatani kurwa sensemiga abagende kurwa ebirengerere byabo ao na obuya bwarekanire kwene kiwa sensemiga nkelinga enyomba osomoso batwiga omusingi w'inyombo nyareko bwo cyakwa bene agwetera so kubwatirana kwa bwatani ao bakoragwa no mosaye bomoyo bugwancha agose uyoro mosamaria asilita Joshua Makori Nyarechi uyore umwakili asense ya Canada wigoro mumenyi asense mega ya kitutu cha Chenot uyibono nya ebono Daniel aiga ninde nabamate boigo nabanyakenyoro abunaga ni bato andake bato ebirengerere byabo ko barengana nege korekega
andake toigunga barabu barore tabauti ya chakira kororekana onega ase semere gaiga motu ngo chiko sangana no manyine nyumba uyo korokunere musubati Rebecca ati andaka cho denga ngaki gweta bona sincho amosingi wenyumba chakira Rebecca nabo chakane ilisa andote yo mwanchu muri lyo gatembe TV ngaki gweta bo chakangone Ele tango kureba kakerwa. Ewa. Maigure byamwambekeire. Yes, Rebecca. Okoranga nainde barabutukirake korinde igwetenga abuga ase chinsemecho banyarire ogoikaroro nga umusingi ochakire ogwakwa kigima utatiga bono twari kuranyora mete amate banyare kusange kerengere nga amatukaya igonspi ekeroro chenga abana abaiga babiri bagochandika so musubati yabeire gakomenya asobororo obungana gose buna chibi chachiri kwaroche inkaye amate yatukira abanyakenyoro mbanyakarama aya Ketwatsaga twatebanga there are so many issues challenges chira sense mwa kichache north amaru kirkwanda chi records chia kisi locals konyorenga kisa chinyingi chio bolev chia maru korosigu either they are coming from south kisi south yebonchari ose kitu chache north aya tiga tora mubwata nende ontiri ndochenga Hello. Ewan. Yes, Rebecca twari gukwana komo? Rebecca ninde neraiga ndakina batotebia elieta atotebwe maboli abere kagwetere na ndenga kibona igwete asinge nchoko chako komo singo nyumba Rebecca naboko chaka ndo chaka elieta. Ngalo ku Rebecca kero. Yes, Rebecca Zablon. Erpo. Karibu sana ngaki yaikirete bono nga boika ukatoka ase situation gosese njira ingaboneye Mungako na kwete Ngatia na bana batano ase myaka ingana naki Eto yaeri nekero bono tubwati bairi bande gusia matende ranyale kubwati cia sengane yega kwatemere kurigia obokonyi kurwase nonye abairi bali omanyete n'abasani bangonire lakini mbara kongonya banyare na abagambi bechinsemecho kwatemo gwikira nonye omugambi gose omoturetiga kuba kwanira igoro ye muchando ndomerete lakini mbanya kontani abanyakenyoro barabungi bagoteba ogete nugo chake nyumba bono litukeriga kwabokire omusingi bwe nyumba ochakire ingi kero kendo kagerete gose enarari ali kwarorire nga ochinonye amatukare bosio bone ebintu mbibebia ndoche ndombi yabiko Oi mabana mbo chiko chenji menye buya na sensemo yabana naruchingo mwana oyo monare obwato mochando njira onde naro kwaneire konya abana obanyore nonyobo gwene na boigo igoro yechisemi onde tayante ne bitari mbe mono sana Rebecca ngotema turi nande gosanga naye lakini asebono ekero emeroberi bune yachakire twarokore manga ebintongo ba abire biye kyagira nonye bona abana ngochibare kogenda ase chiskuru asokwegena asa Natambambi yamono mbi yamono sana akaribu sawa amachilla mbiye mono sana soko sanga na Rebecca ya mase mukuru wa sense mega ya marani na iga ninde no mubo bwatani ose oyo muwaba bwatani go sabo bisa kurwa service ya Joshua Makori Nyarenchi yes abwanda baikire asoko chakya umoroberega ninga ni batutebiye lieta bale babere bokangede na bagukwana bonse batutebiye lieta yagara baika ngacho bamanya mangana na ndemero cyo babangete okora sense me ubwo chakani lieta afere tangoro kwa dunia tachi kwa sekiombe ya Joshua Makori Nyarenchi Foundation twaro chomoga omugano ya se TV yaito ya Getembe TV
no kuganya kuria no moyo lito bwate ne foundation yaso gutosira abantu baitu babo gitutu cha Kinot. Yes. Ugatukuna ndande tukarengera umuswati ya cyande gete nengira amenyete tukaurana tigatukice asobwango tweke ko makonya yakorenga kiye mbura maite ne bwatamangana ya mange obukendu na binde nengira to kingana no konya ore ndagera no gokongo Orende twateke mazike mbio tunyare ko batuko bari yo boraro yakora ile ntukiamu kekigani ya monopina so ndakora beko mutwe arafu nindagera tumako bararana kibakoba nekero tukurigire ase chinsemecho gose ebunge ya Kitutu Chacha no tana na mono tokumorkira ase sub county ya Marani. Yes. Ebikoro abune bika ndo chenga eketari getangani injira nere nande morate mekurigiriria nga egati y'abantu bari bamenyete injira ngabune yo erinde munyare kwena no bukore bunobo. Muraria mbiya mwana siri swali ejo in fact yase kurende wodi ya Marani. Uyo no muchando okabere twaro lira sobwangu iganse yo mutinyo yomo. Nainde igore yange sana ne nyombe ya gachi nainde chusiga sitwakonya chusiga it is just like 300 to 400 meters. Ibone korokinga ewodi ene bwato bolemerwa gete bweke wangu kigoro mono. Tugwenete kurigia abagambi tubwatirane n'abagambi baswezi nyoro baza makongu bunaya. Mbato ganinga abantu bacha kurware bacha kurigereje ibintu bamanya gucagote y'abantu bacha bakonya abantu bacandike tengere kabone so renda abagambi n'abatuleti chisapchief babonete kwimupige tambukero kotekia survey atezi nyoro byabo bale atasi media abantu banyare ko bakumanya barore banyare ko konya abantu buna yendo na renga abantu mbacandike nabo kongu bari bugetutu mono mona se wodi to ya Marani. Na nekero otugukwanira abagambi ngotema muri gukora emirimo n'abagambi bechinsemecho uri kumanya aigati y'abantu bari gose abamenyi bari bagende tutwara umucando bunoyo. Yes, ngokora tingo ngwatira natore n'abagambi unase kiwodi chinde kweta kwekere ngwatira natore n'abagambi na ndabangi abono mona abagambi nabo bago to reach out some cases chinje to ikirire n'abagambi bago to reach out. But bone bibere in fact it is quite sad nga kiriko binyora kwa media instead ya kurasa abagambi. Yes. Mbuya mono kigema mbabire mwarenge nabo tokonyara gusanga no yonde erinde tunyara kumanya nere kurwa sense moya ebirengereri bya embrivi. Okay, mbuya mono sana so umoreria Maria Tankuru Kustela Tineka. Yes. No ngokora foundation ya Joshua Makoria Range Foundation. Ate sirende uno muchando yo chete twarra ngatiga toikega iga. Mostly sinche nkorgereri abana. Yes. Abana bakira narigere tese TV cyagete na rucinya abana ba health wise. Walikuwa wamesumbuka sana mpaka abana mbarolo wale at least bataise check up, tara check up. Elinde tumenya ko yani to tumenta abana barava manyinga abantu mbaroro babajaliri kiafya na psychologically to bakwanere no liba abana baramanyanga abantu mbaroro bakubajalya. Stella bono waikira so mucho yo kwarole buna abana abo bare ingaki egekakingana naki murairire gukonya abana ikiagira aye niko tenereta sense meri y'abana nabo gukorikira amangana y'abasubati. Nturukwere kagetambe fast singe nchomba bwati sinakura. Na mostly bono ngabone mbure gutwa. Abantu aba bacandegete kianda kiikominda atebe. Bono iga iwon iturire amatuka mange turire ga ituride. Ese ngincho to kubaligeri bono iga siba kugenda. Baberororo so that so aga sinyumbegere. Secondly, abana bali tukulia lero ntaitemba ile nyakitali. Otherwise batekiwo because yo monaro gaigani kama amelema asingincho yugotanyole ndagiri keranete. Yes. Banyolerwa maryogo baigwa maryogo so that nali barabe stable. Thirdly, nimba take responsibility maninga abana banko genda bali school because they have never gone to school. Ono mpaka ngende any of the public school range gaiga. Mbali geliye libagali tangani mbayiroro because they are going to start from zero. Stella
Stella evisa bune biga bya batakano na boigo abana gotigwa asenchire nkabune ye imbirie gose kyongera aba egekoro gitangane anene mono kero tukuriga chinsemecho nekero ore ase gose kero gendrete kwegerera obwene bw'abana bake na boigo nonye n'abasubati ningiora nyale goteba kegerete ese chinsemecho chamara ne mangana yaiga agendrete kobetanse kigima uno iga igintunda teven kelinga ignorance. Montenegro wote kubona tete for example no mo tigire gaiga. Yes. Tachi to ko educated well. Na ndita nyorete bantu bamuikanya ntangana. Bamutevi no nyo watigiru mutakano. The 1 2 3 things ubona za gukora no muntu mutakano. Ngono akaba akanyoranga esikero mugako ya mutigete so watu wali mwaje bakamutigera na barabwense. Bueno, we need to educate people. Listening to no moke. Yes. Abana kwate na basini. Bueno, nekikingo teveranga ito bueno to kutwara yani to educate abantu abatakando bamanyanga tubakomenya n'abana babo and bamanyanga ekeratigire rabike to the end of the world. Mbu ya mono kigima na mwatemire gusangana abanyakenyoro elinde babahorokereria se ebi amangana buna yaiga gusobota kabuno boiga bobetete elinde munyare onyomo gotema kurambura ko munyare kubaikira twatemire gusangana abanyakenyoro babiri batatu to kubaboringa tumoro tinu bagoteba manyete gento gya tuikirene singencho maitentwe bwatikende omaita bangi bagotebanga egento gya geriro bugumu bwoikire buna bwoikire gane singencho yenibo konyora umuntu tabwati bese utabanga nitema gukonyo bono tingo nyara gukora ki tingo nyara kurambari koboko sengencho nkurigine ndigeri familia yane andi tingo to kurambari koboko ndetega nando umuntu amewoteba umuntu uyu no mutakano ngo chokoreta aga inga kibago chokondora so such a kind of things na choko nyora allegation nyoro umuntu akoimusu but rende nashukuru sana kwa sababu abantu bane baroko nyora bari positive. Yes. Umuntu utebanga ya none kirego tigamoirero guseme egorogore ya matiera abana bari banyore kibakuri asiri tukuri arero barayikuri mwanyorero gusira kurwase abanyakenyoro boniganto bwata abantu bara bange bakire in support because ebatebanga cyokera mwerure mugo tokonya mudo agaciro munginoyo bakire na bara batebire will give an hand tobakonya n'inkushito kunyara onye no gutuma buna kanyomba kare gaiga mwaka ro chubuna karakabe ono lazima tware ko involve no nemba bere batoto nari baratutaye nyombe gaito kunyebekera gusinya nakitogo kora bono they supporting us so tutuma kanyomba ka tuchako musingi elinde bintu binde byose bibe mbe mono sana Stella nande intuchi ko gendera ogosanga nekero omwachakire miroberi yoko nekya muna omotakano yo gose Rebecca Zablon onyare konyora magacho na boigo abana baranyorire obokonyi obutangane ikigima mbe mono kigima nekero turagendere gusanga no musaketo Daniel Ontiri. Yes, bia muno sana Matillo bayo kurwa sensemo i studio otatiga Daniel Ontiri otara genda ase omutimoko nkoko borenga aonde nale gose egatia baraye imbale baikiranira abo goika ekroto gendembeo morai tayu andire goikira na sense meiga kolende tole no gosemelinga nyumali tukeliga litaraera mbachi andake gotuma abawakilishi babo gose goikabara bo kabanye na sense me ebyo kuligereria igoro yinchero murogo cyakire na ndake anabaru barwige toro gose bateka patase amagate ga ukoreka ebon mbuya mono sana nigo turabaganirie ritukurigia na boigo ekero emirime yegenderete nabo okugendera koba kokorotota gose tokogendera tobe tukubwaterana boika ritukuri nyare kwera na boigo emiroberi yo boika ekero irachi kwera kwene kibuna enkeyo yanyorire obuya korwa gose obokonyi korwa ase ekiombekyo mbuya mono sana Matilda ayegani gati ali turagendera kubwatiria omorigire to boigo no motegero gatembe FM liko makoene kibuna onyere ko bakomanya ayonzi bunagendete koene kigwa mase mukuru gase bunge ya Kitutu chache no sime ye county ya Kisii korega se ensemo ya marani etrane ngoro kwa Daniel Ontiri mbiamona sana
abuga bagore kuna ontiri go igati ya bari banyarire guikirana korwa ase bari kwana no bokonye kourenga umutureti taraika mugambite yo ikiraroro nande it's not the first time ekororekana nga abarai nigo bakuganya eliogeri riaratara muno bamanya uchaka kuruka. The last time twalenge njira kwa oyole uchikonye family yakwa that case less than 300 meters away kwa case twacheto last time. That case there's a problem in terms of leadership or in terms of administration as a region here. Ketwalengo last time twalengo mochio last time twalenga mara yangene town. Motive na nataka go chagari. Akika go camera agatama. So up to now, that from yesterday's story I bet aired on Getembe TV, mpaka bwana kama chief taraga no suma sub chief taraga no suma tore taraga no. But then let's open anga and bararo anya ba kwenye family. But one thing you can understand from almost what you widow you tumo barako yo tigire. There are so many issues, the challenges which we do face in the communities. One of them is social stigma. Enchira koeresa abantu kurigireria nabo gukubaga. Social stigma koranga ya mubwatire. Onenjira ukwana tari konyara kuchereza bwe komanya na tebenga ngano nyene miaka abero mutakano takanya chinga keshi. And from about your konye family kuyo ya mwaga tebanga omwana yo monyore ga koremara. So you never know nkikia kosiri opore mubu mwana oyu. Patrende let's open about you about konya abana abango bakonya bare pakomoire. But as a community mugusi a constitution ya 2010 nkoelezere we about property inheritance ya muswati and even succession process we never enter Rwanda in the property what you call succession maybe more serious. We understand the issues siregusi bono iga there is lots of kwende mali mabere ga kokeake. So at this point to understand thinking ya cost mbaka family ketemne kelete igo. There's a clear indication inga the deceased husband umwako yo sirete maybe was the breadwinner ye family because nyene muswati yabwato kwenyara tangatari in that state. So it means almost what you for the last 3 years with depression, social stigma, maybe lose property ya family yo say lia tigeretu, maybe ole momboyo, maybe tanyo metu enjire ndongocha so muchi maybe takani ngombe maybe akatini ko mwako before maybe chamba tarakan oswamra mambo mutageti. There are so many issues chigocha ikara mugaka sirire asenga yo mugusi. So many issues come out by day. So at this point we will not be understanding kege ndret. Kwanza nabako ende mechende onyora se we detikire enyombe agachu baadaye mata nyombe mwa gachite agachiro bandi we yapole mugwa bandi. So I hope nga bali bacho akonye family understand all the issues, all the challenges family yebwate bataraso yako kwa deep wabo kuma kwa deep akonye family. Yes. Ambuya mono kigima nande no kuboria owaito nga chinga kibune chiga onye kerenga emechando abugonye emechando ke komorikiro kurwa se binyoro ebigo manyenga abantu abakwa gachuru abana bairwa se chukuru obotakambo chiko kyana gusi erabenga egetambukirekie lakini tebanga bakwa gachuru nande bade toke nga abana barekera babwatiro baikire nchiraiga basiriru nande batiganiro matengo parekana bira chinse mo chinyinge sana. Actually, we got to that state for the last 3 years. It's another form of GBV. You can ringa balbarobi so so ke bakwani ringa neyo. Marenga kinga kimono nke ko rapike tumbaka that state. No na bana machiti school. The core responsibility you move no make sure abana ba chire school. Only responsibility but taken into consideration the now serikali ya so imetro nyumba 10 abature tina aba chief wanga sub chief wanga baso ime banshwanga abana abachire school. So kaka serikali ko ringa we have 100% transition in school. Nkiaba chief area these are second case in the same location. National government igenda tegusira 100% transition. Nkiaba chief area ba okora abagambe barabo batumugete na abana bari asichinga. We have seen anta communities by day aba chief na sub chief basoka babuye firimbinga mami sikungwe guruchire kero montanya ga kwande school. So indugusi inki abagambito bakorere paka abanafunzi abana ambali kwa na school because idea sangia abantu baho kwa inki bagatebi. That's the meaning same bune ya marani para sangia nya bakoru nyumba 10 mbanya gasoka batebe ngemichini batemechana. Yes, if to this case inje ya chabere say word ya marani. What about word chinechire
same ya church south nkigendere asense mo yuburai ndochenga nebonete kurigirira kwa kegema na kurigirira ngaki abarai bari asebirugo anene muno asense mo yega ya administrators torochenga chinse monjire babiri bakolete abantu insi kegema kore no kubore witonga oburai obuya buchikonekewa asia matuko agocha but still yes still the church has to come in. That's the meaning akro mo ako ya sirete kanza ya tinigete marem. Nya kanza ya motindegete. Kanza ne language specific maybe. Maybe nya kater konyes dio nya PH nya kanza ndio sia language. After matanga what happened with this family? Waseke roba manyete. Chijirani nje manyete ngoyo no moshiri. Kanza ya ajite back kubwate kaninga nkiya beta because ne kunga tebe I think the book of First Timothy I think around 5:15 5:55. Ngotebe 5:5 ngotebe nga abatakano saba bakaba iyo bagotiro nyasaye mutuko na mugaso na batire nyasaye bagendere go saba nyasaye bakonya but then where now is the church in this whole scenario doesn't mean no abagambia bibinyole biga usaba amatamba bichikanisa kogenda bali chikanisa kanisa ngo tibinezi die kyotara ende kanisa matuka mange kanya romo risio se church clerk baorokire yokubolinga ngikia beta what they go check and so what happened with this particular family that even the church is nowhere to be seen. Yes. Ase ebisa abune biga no kugani weto sono kubole weto nga binyale kumurekero kegima na tukumurekera bono ebyombe obuna bono kanisa to murekera nonye abe chiskuru etoke ngo mwana ochire skuru asa mutukamake na ndo boliro meto mwalimu gucharo nya gufuatilia nga kinya kitata cyo skuru kwanyoranga nigagote bunga nigatigete skuru mwalimu yo tariko tema ko reach out ikere nonyo mwiboli amanyenga nkyumano ya tariko chere skuru. Actually most public schools are set up here, most public schools in this country neringa okanyora maybe mbone system ya changing mo edit teacher okanyora kuru osene kabire ngao so distance ya tambe ochakoba mo just school ere kinyorge team kare some of these teachers bakarule within the vicinity each school chiri but most teachers almost 80% of staff are in public schools na bakuru binyoro so it means nga no na bali public school chiri no ne class take yo mwanafunzi onye babwata kandi yabana abachete mbanya walitiwikera you see there's a way no ne kero free education ya chagete there's a time sekali atatenga banafunzi atakwaende school no junior secondary ya chagete abanafunzi bachete junior secondary ne uniform chiri babekete lower primary so abanafunzi atakwa excuse nga mbakwa uniform that's why they go to school no bango tino chiri matambara ibabekete bakanari school but the main thing is bagende school. So it's an whole school kwanyara discrimination nero no nyabana mbagutwara bole muboko but it's a whole system, it's a failure of the whole system. That region, either the leadership, the family, the neighbors government has failed in this issue, being a second case in the neighborhood. Mbuya muno kigima korene no kugane weto ngabanyara gusirwa ogo wasabanyara konyora obokonyi asinjira ere engikirano kigima korende nakorwa ase county ya Nyamira nigo bono omo pastor yomo korwa ase kanisa ya Deliverance ime ya Ikonge bunge ya North Mugirango county ya Nyamira bono akagiretwe ko musaria omwana munyaroka bw'emyaka 14 nga omurandia ukuranderia aba chingondi chenyasaye nikanyarite gukora egekore ikyo bono iki abiri gekora gwa biara nabo gukugikirwa na barai na boigo ensemo yabamenyi kura ase county yo ya Nyamira nekera bono muwakilishi wabasubati omusike Jerusha mumanyi nere agendete kunya kwaka eriogi kose wakera ekoko okwegera abasubati nabo gukora amangana yo kunereria abanyaruka ase county yo ya Nyamira musike tofati gadi December atalete ase chinsemecho na gutubara roboti oro asinchira engekerano nengana yogo ichania abwase umurandia oyo mukuru ase kanisa ya Deliverance egotoka asomoje oikonge ewodi ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira asege kore kyobosoku yakorekanete aboigoro magoroba asomorandia oyo akageire kumutachira inse umunyaruka w'emyaka 14 na kumobisa umutungi wa majeime ogiore chileita chimya 310 omwana oyo akororaririe mbeo ya muburete ime agachaka gonjuka reke buyueke ime bono ndo ko boringa omwana oyo ateye nyomba igotari yaro reke buyueke ime to jugo kuna reke buyukeria tukanyara omwana oyo no akorete ki no ale to komo so korwo bono korwo roro omugambi okomobeka chipengo komotebo na tusa tika tuere sango na kiere
nabo mpaso yu atanta nitege ntago tueresa kwenekia egekore ekeiga nomokonyi bw'omugambi w'esablocation ya Ikonge Peter Masese oyo otebire nigo ensemo yabo baimugetie egetambokero yokumubwata omupasta oyo iga na kumuira gwikase gitaseni ky'abanyanyimbo twegeta tukorigereri na twarigereti ku saa moja dakika 2 mpaka saa 3:30 finally rende narangiritie abasikari bane tugaswa tukanyora buno abarime kuona rende ntwana tumwana n'umutungime ekona matabuga kuona abanye rende bakomugere bateba yaya oyo kanyora okolerwa yaya na buchao bonde bwitigeta bwabagaka ntwaburote na ike buyume amacha yo nasoete unasitere mbureria amatumbi ora amatobe na amacha amatobe tukorgereri tukoraki kumubika chipengo na basikari mbona baikire kubechiro bakire tukamere station nonye nigo omubunge we county ya Nyamira omuskecherusha mumanyi nigo akwana rero n'ubururu obonene kubwatikana negekore ekeiga ase akegikeria n'ekinguru kinene inga rero muna mwategerera kurunoti mugiranga mwaigunga mwanga ne pasta nero yasikirero mwana mwategerera kaki kono yathi ngai bono tuguchi onye abantu bali boko semerio konene bali tokolera batokonyera abana baitu nyana bunande bakoba mutali kwa bere bako molest the young ones bako rape the young guys. That was a girl of 14 years. It is so sad. Na mimi kama mama county leo hii I am so saddened kuongelea juu ya pasta. Aiga nigo muskecherusha amentana goteba nigo richi koritindi ribwenerete kuimokiwa ase mukagerwa oyoiga Yonda tukwa kambi ya mono ase ngenje bistege steni keria yekere babwate to mosajoria no aleine na inde bamekishwa omosajoria onyorire what the Lord says. So abagaka mura nabasoraire bakonyora musacho ndinare kenyoro bweka inoyo na inumweka karamo tebi ngamangana yegare moto na inde komokora tole Nado musacha na kore bo bwete ke bweta manyinga mababwe kaine igo ayenganye kurwa ogenda komanyane timbori tiritero sana dali tije Mutako mutomo yamenye sakana Kukwana chinga kicho muyega bugusira ebyombe wetrase okubabwatukera chiema naboigo gusira ebyewa asabasae ase okuba emipira naboigo chi uniform ase kenyoro kya bosyango imeye ward ya Bogichora ebunke ya West Mugirango ningo muskecherusha boigo airire chinga kyechiga na gutuma amagomba ye abene ochase abakristo abakatoliki kubwatikana no kurara kwae Pope Francis na komorera bona omokoreri oyo otoretie amagima ya bange Nia yote inaomboleza na mimi kama mama county kusimama hapa leo nataka kutuma rambirambi yangu ya kipekee kutoka hapa Nyamira iende katika nchi yote mzima kusema ya kwamba tuko na huzuni sana kusikia ya kwamba Pope ambaye amefanya kazi nyingi na pia ameweka nyota kwa watu, nyota ambayo itaenda kupatikana mbinguni. Ametufanyia kazi na kuna roho nyingi ambazo zimekuwa saved kutoka kwa ile kazi mzuri ambaye Pope Francis ametufanyia. Kwa hivyo tuko na huzuni, tunalia na Wakristo wote ambao wanapatikana katika ulimwengu. Hinko reporter Getembe inche Fatgad Isemba Mwancho murige gutigara ime e county yo ya Nyamira nigo bono mwana siasa umanyekanete muna Ruth Asiago kurase county yo naboigo anyare kuraga chisegi ichiegenga naboigo umuchando bogo sara abana banyaruka
ase orogongo rwa Gusii nekera kuburia ebikoro ebyo mbibonete kuba bigukorwa akigima na nene mono korwa ase nsemo ya bajumbe na bwigo umwakilishi w'abasubati korwa ase county kagokwana korwa chinsemo cha Nyanchonori gotoka ime ye ward ye Rigoma ebunge ya Bugetutu ya Masaba county ya Nyamira Itko Regoro nigo omo subati Ruth Asiago anyarete kuburia omusikije rusha mumanyi anyare kwenikia ebikorwa bunebyo byanyare kwera ase county ya Nyamira elinde amanya kuburia ekirugo kyobo governor omusaketo Polkapokara na twarganirete roboti rwa sinjira engikirano ugusarwo kwabona kinyaruka kisigi chegengane gati ebikoro biri bigendete ko bikogikirwe emergency yaiga ya Kenya uboigo ugusira kwebyombe hamwe n'abasubati na boigo n'abasae nero emirimo y'aba women representative bachoreretwe gukora emergency yaiga ya Kenya nagiwe korali tukiriga lya rero amenye bechinseme kiga cya Nyanchonori banyara ko bakora aho muyega ubwo kumubwatuka Ruth Asiago uyo bwesokire buno oyo mubo kurwanire kiroge kiga ky'abasubati kurwase county yaiga ya Nyamira bangina twacandikire mono abana baita abandira bacukuru nigo bakoiru basaru bisito tamanyeti kokwanekerekyo Ruth nigagendere ko bagakuria eiranga mirime yo natikunyara ko bagakuye kora bwikirano nenjire ya moyo gukora chimbwa chichagendere ko bachikwane kigwasige kabona sorgongo rwa Gusii na boigo gusira balia bagwenete gusirwa abo buya bamanyakanete asenjira ya Kenyamuliro na affirmative amangana ya berega ukanwa sengencho iga saliri abana baiseke ba rules confidence no na se baguchi mbali kwo manyanki bagendere babwenta gukora tenga buna abantu bande bagukora abangina tuachayiru mono sana twabere tugoitu na muntu te representative abana bagende school bakore school bakora chi university tunabone county ya Nyamira abana nigo barabangaini abange nigo bakore te university na inde basomberi no bokongu lakini no bare gusiga iga bachandikete gasi chitai ebintu nabyo bitotagete kwanda Nyamira togenda tochu address nigitambakiro abange bagendere ko bagoko boko asibatebire no gusira kwahe gucyasinsemo nigo korokire kirokererie kiya kyoburayo buyasa mutuko ari bosyo muswati ono muyana abata mauno kulingana na tokonyire nka na tuabereka okonyire na bate byombe binge sana nka okonyira aboro kabarenka okonyira abana chintakana na bwata maoni manene ara akonya abantu banyamira na enda basugume boronge anene mono na twamororire kurukaiga kuna kinete gocha kuna chire achite se taiga twaronjo gukora mangana maya igo twamubikire mutwe egera nyare kogenda asa mangana turuche atari buya egera nyare kuyabika buya nyina bwase nsemo yaye Asiago nigo achire burega munekerenga kyaye omugwimene representative asenga kijega musubati jerusha mumanyi asa tebirenga onyerio kokore mireme isaine nigo rolyo abwene tokoburekero kyobo governor unagendere ko bagakuyakira ekoko na manga taraikeranigwa kolende chinga kinjirega 2027 era kara ya kole biya buneta keire na bakogenda ki abagotambuke kiwango kende agenda obo governor chinga kechecho niga abantu baburiwe wesokya chinga ki chikora kiranyara ko bachikobwatwa unenjire ya moyo kweroberia bose babochorio bonene bole bosyo igo abamintongo basaba munyago bwate ebibande bwatu asobonge chikura chingo yako bwatu atobwata asobonge egingo reporter getasene kya obwanjete kya gatembe kurwasinseme chiga cha Nyanchonori ime ye wade ye Rigoma ebunga ya Bugetutu Bomasabe county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara abangana rape cases ugusaria kwa abana abanyaruka nene mono imeyechi kanisa na boigo ntubwate amangana gender based violence abuga nekiro tukurigiria across county ya Nyamira omete itari ke korugitangania o mwana abereka gusarigwa nande the same response korwase omo wakilishi b'abasubati korwase county yo omusikejerusha mumanyi gwikariririe abana bake barabe faragendere ko babagusarigwa asomo menyonde wensi Gusii that's cases in Nyamira counties nemanyire the number of cases we have got majority of GBV cases in Gusii bonoiga it's either rape cases or defilement
Actually, there's a new order of incest cases here who see one lakini created because most families that they was talking about incest cases. Incest cases nje abana abairi bako have intercourse. But then the issue ya Nyamira sikanze ya Pentecostal Church. Nataka story ya Morikito Fatika the reported. But again, I've looked at the report here police. When you look at the report here police, of course, the confirmation here either rape case or defilement or incest were confirmed at the hospital and the medical centers. Basically, they have no powers to confirm such cases unless it is a medical report. After the test, examination, Yama can confirm to say such an incident happened. Now, in this particular case, I don't want to defend anybody or accuse anybody in this story, but it's like a movie. It will come out on this issue here. To be factual is that the pastor from the police reporting pastor actually take an assignment, academic tire, then a local yaring around the guy as suspect there was something fish. That's the police report. Maybe something could be going on in the church. Now, the startup because you still have access to the church hall. But now in the police report they say, pastor sorry can say but immediately mondo ba create mi motangani ke ba gundu tenga simio mo pastor ya of mo kae mo pastor na mo ka mo pastor gacha aka rebu ngo biyangiria second sign ku murangu ime bakarangirio mondo ya mo staff ya mekanse ka bakonya bakamusibu ngo koru kanisa bakaigoro murangu so mo pastor agasoka gocha agosaba kwaberanga averu. But in the process, now I'm looking at the process report. Because that's what we use as in the media. Now in the process that pakachukuri kanisa ime uchichikoni ime pakanyaro motungi from the report pali getengo motungi wa 310 liters no mwano ya abekiro motungi wa machi ime nao baka masoki bakoraki mo pastor kabwatu and in the process umisika kachukuri ke statement. But now you see I've covered a number of cases of defilement in Kisii and even rape cases. Particularly, I want to focus on these defilement cases. Out of 10 cases actually in Kisii defilement, maybe 1 or 2 successfully get judgment in court. Either is the short investigation maybe from the part of the police, which I cannot conclusively say is true, or the accusation is going to be revealed against the perpetrators until complete. Yes, I want to cast a shadow, maybe doubts that this could be another case. Let her hold water in the courts. And I want to believe, like, if the act was not done, the Defilement Act was not done on this case, then you have another story to tell from the Congo PH charge. It's and you know, judging the cases in social media, people will believe so many issues. And I don't want to go against like the idea that we need to fight GBV cases in Kisii. We need to fight those cases. Lakini Njiravikurwanu could be another case. I've attended a number of these cases in court, and even we have handled these cases. Now you see, this girl was under the mercy of the church. She was under the care of the church. But you cannot be told why she was under the care of the church, because of some of course. I want to believe that defilement judges could be true. But again, we find a way that we need to be told, if she was under the care of the church, why was she left under the care of male church members, not the female? Or second, can say never accommodation that woman not to get, or say under the care of the church, but under an individual or she's living with the pastor or somebody. Another thing is, both the counties, Kisii and Nyamira county assemblies have failed to enact, let me say, bylaws, or to give limelight to these cases or to cap these cases. Recently, I think a month ago, Kisii County came up with a GBV policy, framework policy,
to try to reduce these cases in Kisii. There was a motion in the Senate through, in the Assembly through nominated the MCA Dolphin Ward. Akaleta this policy, yeah, it too. People say they are very ascended by the governor, but let's hope. But at the end of the day, you have nice policies in place, but do you have enough resources, yes, to fight these cases? We know there's agenda violence center in Kisii, former women named Janet Ongera. There was a student home somewhere in Kiamwas, rehab center, taken into action. So there are so many issues in Kisii, but the truth remains, cases of defilement, incest, and even rape cases. And you cannot find the actual figures. Why? One of them defiled through incest. Incest. Most of these cases, they never go. They are never reported. Yes. And actually, the number of cases in the community on incest, we say them incest. There's that word, quote unquote, there's a recent case carrying even award. Even award, though Anango has been spending, let me say, spending no more Nyaroka. Or maybe this by the time the case reported, Omano was 3 months expectant. So what can be done? Yange I only get rescued in the department Kisii County, which is a good progress. But how can we protect now this case from this further in these cases? The National Crime Research Center got the current report here 2018-2022 Kisii figures are almost 30%. With the Kisii County having almost 11.8% of defilement cases, which is extremely too high. 11.8 means like almost below 18 is in danger. And proper parenting is in danger. So let's hope that from the case Konge, I need reactions from our leaders, the way you that want to speak after. Same way we have raising issues here. Let them be done mapema. Yes. We have known there's a danger. There's a danger in handling Abiseki. So why can't we be careful that whoever you are giving parenthood to these girls are responsible about the end. But now the danger is we are running away from rape cases, defilement cases to incest. We are not even trusting the guardians. Kurwa baibuli kwanyaranga abono amangana abeire ebintu byaburukanirwe society yaburukanirwe amangana abeire ayobusoku bikoro byobusoku bigwikirana buchase abana rero paka mwatebanga chinga kichiga na chichiria baibuli bwana tukumanyanie komanya abana ase no nyoboko bwabo buli so bwiri bwabo bwigete. It should be known. Kiagira amatukaega okonyaranga bono ekutukenga onyenkanere gosomugaka ka visiting abana bakaru muchigete rero konyara abana bakumera na ndonsi emetando yachire ekoreta abandamu. But this no, we cannot blame like social media for defilement and even incest cases. Because when you look at it, maybe such cases it's adonya Kanachi town. These cases are being done, machine, the interior, where even people do not even understand. Yes, not even understand the process to report such cases. I'm in a WhatsApp group. I'm in a WhatsApp group here, Kisii County, trying to fight these GBV cases. And you find like each and every week there's a case reported. And I saw those in the forefront. Who are fighting for against these cases. But then let's find a proper way of reporting these cases. Because once you have gone to social media now, you have exposed the case in social media, it becomes difficult even to make a forum. There are so many gaps here once you have put this case on social media. But it's sad that now you are moving away from the family setup, but now you have gone even to the church. That if it's true that this incident happened inside the church, then now the morals now, the fabric when the court it's done. We can no longer control these cases unless now the judiciary now comes out to do proper sentencing on what happens with these cases. Because now who's going to
cap these cases if the churches come if those in the church kanisa chibonete bachire gocha ko okora such cases, but let's hope that in the near future we will get a solution, but for now the cases in Kisi and Nyamira on GBV are on the rise. Mpara bibo wente kutamera uchinga kibunechige kiagira bono umete no nyaba n'abanyaruka bagukina bono batwalira obwoba konyaranga base babwato gosemerenga kero kende wakero bako gende kanisa no konyara barakonyeke mono bako genda chiskuru no bagokonyeka. Actually the cases happen. Yes, the cases happen. In the school we are taught now to behave. We need to have discipline. Gabana bagokina kama mtu discipline. But now, you know, the circumstances under which abana bagokina and the family setup, we expose it abana bange into these challenges. Kwanyoranga, at even the family setup, omwana oyo agotebwa inchebna tatanga kokonya, sebuna your stepdad or your guardian kokonya. Na beri kokonya. But yes, ikere pakatora akora alternative B makwendra kokonya. These girls do not have a say at some stage. Since kero kende tara bakago semi ko ngaki na bokonyora chi option chinenchiro. If you hear the testimonies chiabantu bali babeire bakwanda go GBV, they come out to speak about their ordeals. But when they were still young, they couldn't speak about these incidents. Either they were feeling like ngisoko kwana go itunde. Osensoko kwana mamango sairi wale kwa sanyo maybe the person, the perpetrator is a stepfather or a guardian. So monta bangango umusko bangango kwana mamango sairi wale kwa samyo. Go itutore. Some even the mothers by they warn their daughters inga isoko kwana akiri. Omunganyo mwira usino boire. Yes, omunganyo mwira usino boire. Umwana utigara kare traumatized yagukina. It's like the FGM thing. Kare no boro. It's like the FGM thing, the way FGM is being done, which is now a form of GBV in the country. Omwana orusiwa samenyete, orusiwa ma babo muabo. People believing nga they still believing nga FGM is a right process for these young girls. So at the end of the day, but let's hope the stakeholders, they find the best way to solve these cases. That once you have taken the case to court, make sure it holds water that perpetrator back gossip. Let us not be people gaps. Yes. You have seen so many cases by the resources chinyinge waikali bate bangaya yatika tugamba mwana yega tika tukorane twabirane bagwithirwe ekina kelibya tugutirware kurwase chikoti. But the fact is that for the first time at least you are seeing a number of CBOs, a number of NGOs coming in, those in government, there's government institutions that are coming out to talk about these issues in the community. And even there are young girls who are ready to come out to testify, yes, something happened. Yes. I have a case I was covering, I think sometime 2 years ago, where a young girl was filed, at tender age around 14, 15. By the time the case was concluding, same young girl was married to the perpetrator. So you wonder, like, now, okay, the case was still holding water because it happened when this guy was young, but people do it on the basis that they want to cover up on this case. Actually, there's a similar case in the local courts, where, let me not just say the name, one of the individuals from the DPP recommended that now this girl has grown on Yomiru, the same perpetrator. Orio musaleti karo omwana omuke karo mwaka myaka 13 oikire echinga kito munyomire ekina kira sekot. But still it's a wake up call to the parents and even those who are taking care of these young girls that we give them the best morals. Mbia mwana sana ngagirite ngawikira agabo no turachi gukorera utatigarende buga ngikora gukonera igoro ya Pope of Francis. I'm a nice dear, but being in the media, there are so many issues that are now people keep learning. That's what happens once a pope has died. But we still know the process that's going to be undertaken. We have the 9 days of mourning, and we expect to have a new pope in the next. They say between 15 to 20 days. They say within 15 days, but not more than 20 days, we have a new pope. As we speak, there's no administrative process that can be done in the Catholic Church without the Pope. You cannot even transfer
vairuka igerenga said vacant. Yes, you cannot even transfer. Vakani goli tigarete nga muraita iyo. Kene ngeyo kiragendera machiko tayara nyara ko. There's nothing can do in the Catholic Church bonaiga. Paka amo popo tindekiro. But the good thing is that it's not a long process, it's a 20-day process. Yes. Once now he has been pardoned, within the 9 days mourning period, within that time, the Vatican will announce the date for the elections, and within 20 days we have a new pope. So by mid-next month, we expect to have a new pope in the world. The head of the church. Kuirageka igonga korende ne ngora gucha senka yae ndo tingenka yae na balenge siblings abana batano. Nerolinge firstborn. But again, God works in a miraculous way. That the Pope died when you're marking Easter holiday. I saw a story somewhere saying that nobody expected that Pope will die yesterday on Sunday. Sunday na urogete. Sunday na urogete. Siava Kristo. But imagine that song na marumba kwa their own way of doing things. Maybe to state yanga kiarenge because they say clinically you are dead. But you could still be walking, but clinically to you. So maybe Bob they decided to Sunday on Monday. Ngoro yae nyasaye wiki ase aronge mwancho murigiria ngagiritenga wikiraga abo no turacho gukorera muroberi obweri tukuria rero mbe muno sana ase ayore kwabeire kokubana into kurutwa chake twekekero tugocha gukora kero tore ere kabuga kurinda sebono niko tugoteba nga otware ritukurigia otware rituko ritoerero na vila kariri kurwa ase studio akabere nyara kwene kepanyorerio ne chivicha asinjira engikera nere omusakito Daniel Ontiri kurwa ase chinsemo chiria cha marane kitutu chache no te county ya Kisii nere na nyara gutara na gusangana into mambi ya bono hanne muno igoro yobotaka obugendete kumurikirwa ase chinseme chonche kwa Matilda obaigo twara obulikiririo bia endegendera wanja Getembe TV chinga kichonse. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Uzito somya bamura baje kuya mandegere. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills elukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo ere enkare eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime